ono a children's ministry kapena kuti Sunday school zikuoneka kuti zikakomananso a president ndiye kuti afika kumeneko. Pamenepo tikuona akuwalandira ndi abusa amene wandithu Reverend Makata amene ali mwini wake ndithu wa mpingo wapano pa Kanjedza. Komanso tikuona kuti a president ali limodzi ndithu ndi mayi wa fuko Madam First Lady Madam Monica Chakwera. Ndi pakadali pano akupereka moni kwa abusa osiyanasiyana amenenso ali pompano pamene akuyenda kuti afike no kumeneku kumene kuli ana amenewa ana children's ministry kapena kuti Sunday school. Padakali pano a president akuyenda ndithu kuti afike mkati mmenemu. Padakali pano ndithu anawa ndi muli ana mpingo wa Assemblies of God simachitika nchokuti ana ang'onoang'ono samakhala limodzi ndi anzawo akuluakulu mwina anthu akuluakulu mukachisi koma amakhala kuti ali ndi malo amene amakhalanso kuti ni mpingo wawo ndithu mpingo wa ana. Ndi a president afika kutsogolo kumeneko tikufuna kuti timve kuti alankhula nawo zotani mpingo umene wa ana children's ministry. Can we all rise up so that we can sing a hymn song with our president? Are we excited? Yes! Thank you. So we are going to sing hymn number 2. We are going to sing one verse and then a chorus. Can Shama please lead us into the song? Hallelujah, church. My name is Shama Wesisiasi, and I'll be singing hymn number 2. Ndimba mwemwerero, Naleni nalepera, wangichosera Yesu chimo. Oh, hallelujah. hallelujah, Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Walowa Yesu mutima mwanga. Oh, hallelujah. Walowa Chikondi chake, mutima wachisoni. Siku yose ndiri kuimba. Oh, hallelujah. hallelujah, Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Walowa Yesu mutima mwanga. Oh, hallelujah. Thank you. We can hold it down. Wow. That was wonderful. Mr. President, Your Excellency, you can now greet us. Napenda muyambe matoni moja. Boni nonse unatsuka kobwanje nanga Wow, what a vibrant church, y'all. Hey. uyambisa nyimbo Uyambisa nyimbo bwino bwino bwino. ndithu. Wow. What's the way of the Congratulations. I'm here that it's telling on, sir. Abu Sanunda. All right. Ama mkusani bwino. Last week mnapuzira jana. Alipo mmoja anga nene. Amina nabwera sabada yatanda. Mr. Bella. What we did last week? What did We're y'all in learn? that church. What did y'all learn last week?
Any verse? You don't remember? Yes, Jeliska. Come in front. My name is Jeliska Gasima. Last week we learned about betrayal and forgiveness. That someone can betray us, so we need to forgive and forget because God also died for us and forgives our sin. Amen. So it's important to forgive one another, right? Yes. And it's important to forget what others did to you, right? Because God has forgiven us, right? Tathokoza sikomo kwambiri ambuya kudalitseni. Pamenepo ndithu ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula ndi ana amenewa, ana a children's ministry, ana amene ali a Sunday school. Imene ndi tchalitchi ndithu cha ana, monga ndinafotokozera muja kuti mpingo umene wa Assemblies of God umakhala ndi mpingo ndithu wa ana. Anawa ndi amakhala kuti ali ndi mbusa wawo, amakhala kuti akubwera Sunday lija amapanga zawo monga mpingo. Ndi ana ake ndi amenewa ndithu mpingo wawo umenewo, kotero kuti a president komanso a first lady akuoneka kuti ali limodzi ndi mpingo umenewo kucheza ndi anawa, ayankhula nawo, anafunsa kuti kodi sabata yatha munaphunzira zotani. Mmodzi anayankha mu Chingerezi kuti yayi akuti anaphunzira kukhululuka, kuti tizikhululukirana wina ndi mnzake monga mmene Yesu Khristu tikhululukiranso ife machimo athu, ndeka wina watelakwira tizikhululuka. Ndi zimenezo zimene anawafotokozera ndithu a president komanso a first lady muno mu chipinda chino mmene muli mpingo umene wa ana. Ndi zimenezo zichitika padakali pano kuno ku mpingo umene wa Kanjedza Assemblies of God, makamaka umene madziwikanso kuti Kanjedza First Assembly. Ndi wina amafunsa kuti ndi chifukwa chani tikukamba za Assemblies of God, koma at the end of the day tikukamba za First Assembly. Ndiye ndimanena kuti mpingo wa Assemblies of God umakhala kuti udapereka mpata ndithu kwa anthu pa mpingopo kuti akhoza kusankha dzina limene akhoza kumagwiritsa ntchito malinga ndi mmene akufunira kuti kaya tifuna tizitchedwa Christian Assembly, katifuna tisankha chani. Koma mpingowo ndithu ndi mpingo wa Assemblies of God, koma mpingo umene uliwonse umakhala ndi dzina lake limene tifuna kuti lizidziwika nawo. Mwachitsanzo mutha kunena kuti kadi center of worship kandi chani. Ndiye kuno anasankha dzina limene lila Kanjedza First Assembly. Ndi padakali pano a president adakali mkati momuja, koma tunena kuti kuno ku branch ya tsiku lalero kwashamoneka kuti kuli dzuwa ndithu. Padakali pano nthawi ndi chakummawa, koma dzuwa likuwomba kwambiri chifukwa chakuti tili mwezi wa September, tikupira kuti tili nthawi yonena kuti tili msama kapena kuti nthawi ya chilimwe, nthawi imene makhala kunja kuli kotentha. Ndi kuno kwasonkhana ndithu anthu osiyanasiyana amene amapemphera malo ano. Ndi akachoka kumeneko a president mmene aliku afika malo ena mmene aone chalichi chifukwa chakunoko kuli mpingo watsopano kapena checha simene akumanga. Ndi akachoka kumeneko ndiye kuti asaina buku la alendo, kenaka apita kukalowa mukachisi mmene muli anthu ochuluka amene asonkhana kumene a president akakhale nawo pa mwambo wa mapemphero. Ndi mmene zikhalire tsiku lalero mmawa uno. Padakali pano a president akuoneka kuti akutuluka kumeneku, mwina tione kuti akupita kuti akutuluka ndithu ku chechi cha ana chicha, ndi akupita kuti akasaine buku la alendo. Koma pano pali chalichi chimene nchatsopano chimene chikumangidwanso kuno, chimene akufuna kuti atuluke chalichi chimene akhala kupemphereramo chifukwa chakuti mwina mchaka paka nthawi ndi afuna akumanga mpingo watsopano umene uchalichi kachisi kuti mwina akhonza kulowa kumaza pemphera mpingo wakulu kuyerekeza ndi anthu ochuluka amene asonkhana malo ano.
mbiri ya mpingo wa Assemblies of God ndionera kuti poyambapo mpingo umenewu unkadziwika kuti Assemblies of God in Malawi. Assemblies of God in Malawi. Chifukwa mpingo umenewu unabwera mzaka za 1947 nthawi imeneyo ndipo munkafika kuno ku Malawi. 1948 unakhazikika kuno bwino. Ndikuti ndi zaka za 1940 mu mpene mpingo umenewu unayamba kuno ku Malawi kuzafika mpaka pakadali pano kuzafika tsiku la lero ndiye kuti uli ndi mamembala ochuluka kwambiri komanso uli pafupifupi pena paliponse ku Malawi kuno ukamayenda kuyambira ku Nsanje kuchitipa umaona ndithu zikwangwani zolemba Assemblies of God. Ndi dzina lidasintha ndithu choka dzina limene ukamba lokuti Assemblies of God in Malawi pano limadziwika kuti imadziwika nokuti Malawi Assemblies of God. Dzina limenelo ndimene amadziwika nalo pakadali pano, Malawi Assemblies of God. Koma ndanena muja mpingo uliwonse umakhala kuti umatha kuzipatsa dzina limene ufa zidziwika nalo, koma chonsecho ali pansi pa mpingo umenewu wa Assemblies of God. Abusa pano pa Kanjedza ndi Reverend Daniel Makata, iwo wandithu ndi mmodzinso wa akuluakulu a mpingo umenewu wa Assemblies of God muno Malawi. Mbuyo makhala maudindo osiyanasiyana amene akhalapo ndithu kutsogolera mpingo umenewu pa national level kapena pa dziko lonse lino la Malawi. Ndi mtolankhani wathu kuno Secret Segula. Secret mwina watulapo zotani imene ungafuna towafotokozera Malawi padakali pamene pano pamene afika president maso nakona nalowa mkatimu ndi mmene anthu asangalalira kuti president akubwera kuno. Ngati muli anthu ochuluka ndithu amene akuimba nyimbo za mapembedzo, koma nakuoneka kuti ali ndi chimwemwe kuyembekezera kuti mtsogoleri wa dziko lino nthawi iliyonse akhala ali mkatimu kukakhala pa mwambo wa mapemphero wa tsiku la lero. Komanso chichi ndi chinthu chabwino kwambiri choti mtsogoleri wa dziko azitha kupita ku chalichi nthawi yokhala pansi kukapemphera. Fama wa Mulungu samanena kuti kuopa nzeru, chiyambi cha nzeru ndi kuopa Mulungu. So chimene amachita mtsogoleri wa dziko lino nthawi ndi nthawi amakhala ndi nthawi, ngakhale amakhala kuti ndiotanganidwa kwambiri koma amapeza nthawi yopita ku chalichi. Andisuti amapitanso mpingo umodzi okha ayi, amapita mipingo yosiyanasiyana nthawi zosiyanasiyana, chimene chili chinthu chabwino cholimbikitsanso umodzi kuti ngakhale tili anthu amipingo yosiyanasiyana timathanso kukhala pamalo amodzi ndi kupempheranso limodzi kumapempha nzeru kwa Mulungu. Chabwino ndathokoza kwambiri Secret ndikuyitananso nthawi inayi kuti cheze bwino. Koma mwina usanachoke ndikukhulupirira kuti mwina walankhulapo ndi ena awiri atatu pa mpingo pano. For example nakuona nthanda kuti ndabusa amakata a mpingo uno president ayendera ana uko, nzofunikira bwanji kuti president azipezekanso kuti mwina akuyendera mipingo chonje zimalimbikitsa bwanji kuti akapemphere nawo lero abwera ku Assemblies of God, ena apita ku mpingo CCP, pena apempherapo ku mpingo siyanasiyana kandi Roman Catholic. Zimakhala zofunika bwanji kulimbikitsa zimene zimakhala zolimbikitsa bwanji akhristu komanso akhala anthu Malawi. Okay, president si president wa mpingo umodzi kapena wa mtundu umodzi, president ndi wa dziko lonse. So inza kuti anthu a mipingo yosiyanasiyana onse ali under a president Dr. Lazarus Chakwera. So akamatenga nthawi kupita ku mipingo yosiyanasiyana kumene kuti anthu ajaso amamva kukondedwa komanso kuganiza kuti mtsogoleri wa dziko lino amati akakhala pansi nafenso amatiganizirako kuchachi kwathu amabwerako, ndi anthu ambiri amatha kulimbikitsidwa komanso mmene anabwera kuti anafikira kukaona ana mu Sunday school. Zimene zichazi ena apresident anaotesa naonepo akandikoyamba kuona president pamaso ndi maso, zimene enanso nawo akhalanso ndi mwayi olomwina akhala ndi ambitions zosakhalanso nawo mwina mtsogoleri wa dziko lino nthawi ina, komanso kungoonanso chabe zapatsanso nawonso chilimbikitso kuti apresident ndapatsa komona azikhala ndithu anaonyadira. Ndathokoza kwambiri amene ndi Secret Segula amene ndi mtolankhani wathu kuno akufotokozapo makamaka zakufunikira kwenikweni kuti president tsiku la lero atangofika malo ano. Choyambira chenicheni ndi kuona klasi ya ana kapena mpingo umene wa ana amene amapemphera pa mpingo uno kapena kuti Children's Church pa mpingo uno wa Kanjedza First Assembly. Ndi kufunika kwake kumeneko kuti zimalimbikitsa kwambiri ana kuti nawonso amaorganizira kusiyana kuti mwina president afike malo ngati amenewa akangoyendera kapena kungopemphera ndi akuluakulu nkumapita, koma apa ana alimbikitsika kuti president ifenso tili nawo limodzi. Komanso wakambapo nkhani imeneyo yofunikira kwambiri makaonena kuti president akhala akupita mipingo yosiyanasiyana kuphatikizapo ku mpingo wa Chisilamu apitapo ndithu ngakhale ku mapemphero a mipingo makamaka anzathu a Chisilamu apitapo kukapemphera nawo kumeneko, kusonyeza kuti
a president amayika chidu kwambiri pa nkhani ya chipembedzo chifukwa chake anaganiza kuti akhonza kumayenda mipingo yosiyanasiyana. Ndiye tikutero kuti padakali pano a president apita mkuchipinda mmene akusaina buku la alendo. Akachoka pameneko zikakomera kuti afuna aone chatsopano chimangidwachi ndiye kuti afika, koma akaona kuti mwina akhoza kungodutsa ndiye kuti akhoza kungodutsa, ndiye kuti akalowa katikati mwa church chimenechi mmene padakali pano mukumveka ndithu nyimbo za matamando, nyimbo za makolasi nzovina zina ndi zina, chifukwa kuti mpingo umene wa Assemblies of God ndi umodzi ndi mpingo oyambirira kwenikweni kamba nkhani ya chipembedzo cha Mapentecost, kuti iwo akafuna kupemphera samamangika yayi, amene afuna kuvina amavina. Ndikukhulupirira kuti mukaona pakanema tikakhala president nkatimu ifika nthawi yovina muona kuti anthu avina ndithu, anthu amavina mmene akufunira, sipamakhala kuletsana mmene kuyang'anizana kuti uyu mwakuti ayali samakhala kuti akuvina. Ndifuna ticheze ndi mmodzi mwa akuluakulu pa mpingo amenepo. Tikuziona sakule masa zina anulichi. Dzina langa ndine Kondwani Kanjo. Chabwino. Ndine membala pano pa Kanjedza First Assembly. Yes. Kubwera kwamba tiyambire pamenepo, kubwera kwa president kwa inu mukuona nikufunikira bwanji? Ifeyo ngati Kanjedza Assemblies of God ndife okondwa kwambiri tachiyesa cha chisomo kuti tikhoza kukhala ndi mtsogoleri wa dziko lino kuzatichezera kuzapemphera nafe pano. Ndiyo tilimbikitsa ngati mpingo, komanso ife ngati Akhristu Assemblies of God. Monga mukudziwa mtsogoleri wa dziko lino ndi membala wa Assemblies of God. Iwo abwera kwawo, abwera ku chalichi kwawo kuzacheza nafe, kuzatilimbikitsa ndi chinthu chabwino kwambiri kuti tilambira Ambuye limodzi, komanso kupezeka kwawo ndi chilimbikitsoso kuti ayi nyumba yathu ino talemekezeka kukhala ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndimo konzekera bwanji tsiku la lero pemphera limodzi na president? Mayimbidwe ndawa mukumvawa akuyenda bwino, tilambira Ambuye limodzi. President ni munthu wopa Mulungu, munthu wotembenuka mtima, so zichitike pano sizachilendo, timva uthenga, komanso kubwera kwawo atilankhula kuti ngati thupi limodzi la Khristu tilimbikitsane. Yes. Nde zimakhala zofunikira bwanji kuti mtsogoleri wa dziko azipezeka kuti akukhala nawo malo opemphera ngati amenewa? Taonapo akupita kunkhale mapemphero Chisilamu, mipingo yosiyanasiyana, CCP kaya ndi mpingo wa Katolika, mpingo yonse ina yekulu ina yooneka ngati ing'ono amapita konseko. Zofunikira bwanji kuti mtsogoleri zipanga zimenezi? Choyambirira zimasonyeza kuzichepetsa kwa mtsogoleri. Mutha kuona malo athuwa mchingerezi tikhuza kuti it's a humble place, koma ndithudi asiya ndithu malo ena kuzasonkhana nafe pano. Mtsogoleri wotero ndi wodzichepetsa, ndi wopa Ambuye. Komanso monga mwanena kuti amapita mipingo yosiyanasiyana ndi zipembedzo zosiyanasiyana, sasankha iwo amadziwa kuti Mulungu ndi mmodzi. So kulikonse kumene ayitanidwa ngati kukatchedwa dzina la Mulungu amapita ndi kulemekeza kuyitanidwako. So ndi chabwino kwambiri mtsogoleri wopa Mulungu amene akhoza kuponda nyumba ina iliyonse imene kuopa Mulungu kuti akhoza kalambira ndi anthu ake. Ndicho tidalitsa kwambiri. Mwina pang'ono chabe mbiri ya mpingo uno tatifotokozereni. Kanjedza First Assembly ndi mpingo oyambirira. Ndikhoza kufotokoza kuti ndi mpingo oyambirira, imodzi mwa mipingo oyambirira mu mbiri ya Malawi Assemblies of God, imene ili ndi background, ili ndi history. Malo anoa mukatsatira mbiri ya Assemblies of God kubwera ku Malawi kuno, awa ndi malo amodzi oyambirira kumene azibusa osiyanasiyana atumikirako, kumene anthu akuluakulu mu mpingo wathu wa Assemblies of God atumikirako. So iyi ndithu ndi mbiri, malo awa ali ndi mbiri ndithu, ndi pamene pachokera mabranch osiyanasiyana Assemblies of God akuchokera pano pa Kanjedza. So maso pali Assemblies of God Press. Yes, Assemblies of God Press imene maidziwa ija, imene yatsindikiza mabuku osiyanasiyana, even buku la chitsitsimutso limene tikuyimba nyimbo pano, ndi ma publications osiyanasiyana ili pano, ikuchokera pano. So ndatanakale kuti malo anowa ali ndi mbiri, malo anowa ndi akulu, ndi akale amene amatikumbutsa ife mamemba la Assemblies of God kumene tuchokera. Kutero kumene abwera president athu, abwera kwawo, abwera ku nyumba kumene nditudi kukuchokera mbiri ya Malawi Assemblies of God. Ndiye pali taona president akuyendera akupita ku children's ministry mpingo ana. Yes. Ana mukwalimbikitsa bwanji komanso kubwera kwa president kwalimbikitsa bwanji anawo? Bible limatiuza kuti phunzitsa mwana akali woyamba, adakali wang'ono m'njira ya Yehova, kuti ngakhale atakalamba sadzachokamo. Achakweratu ndi abusa Assemblies of God. Moti zimene akuchitazi akungomva kukoma kuti mapirazi misanamira imene adadzala ali mtsogoleri wa Malawi Assemblies of God, mipingo kapena nthambi zimenezi zikutumikirabe. Utumiki wa ana akanakhala ndi nthawi akanacheza ndi utumiki wa chinyamata, wa azimayi, wa azibambo. So zimenezi zingoonetsa kumene tuchokera kuti ife chikhalidwe sitachisiye mizati yonse, mapirazi onse Assemblies of God amene ndi magulu osiyanasiyana tikutumikirabe mmene tikukhaliramu mpaka mpingo limodzi kumatumikira Ambuye. Ndiye tikuona kuti pali
kachisi watsopano amene mukumanga Yes. pano pa Kanjedza Assemblies of God. Yes. Kachisi ameneyu amene mukumanga pano kukula kwake poyerekeza ndi wina wakaleyu ndosiyana bwanji komanso mwina zinthu zikuyenda bwanji? Iyi ndi church chathu choyambirira chimene tikumanga, chimene tikukhulupirira kuti mukupita kwa nthawi tidzakhala ndi umuza tumikira ana, koma church yachikulu chikhala chikumangidwa chimene tidzagwetse kachisi wamkulu mukumuonayi. So ma project panopa ndi osayamba ali mkati ndithu zimene zokhaliramo. Zikomo kwambiri, ndathokoza kwambiri amene ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu ampingo. Padakali pano a president a dziko lino komanso a first lady afika mu kachisi uno motsogozedwa ndi abusa amalowano Reverend Makata amene akuona ndithu kachisi amene amafotokoza posachedwa apa amene akumangidwa kuno kuti akatuluka chalichi amene chimenechi ndi kuti posachedwa apa a president akhala makamaka anthu amenewa akhala ndithu akulowa mukachisi watsopano ameneyi ndi a president akupanga appreciate kapena kuti kuona ndithu kuti kodi kachisi ameneyo ndi wankulu bwanji, azakhala osiyana bwanji mwina ndi chalichi chimene chilipo pa kadali pano. Ndiye padakali pano a president atuluka mkati mwa chalichi chimenechi ndi ali panja pamenenso akuzungulira mbali ina kuti aone kuti kodi kwinaku ntchito yomangamanga ili motani. Ife ikuoneka kuti anamanga ndithu koma asala finishing, chizungu chake finishing imene yasala ya nyumba imeneyi ndi kuzungulira kuona pasadapo mpano a president akhala akulowa mu chalichichi. Ndi ndifani mpasire tikhala tikupita mkatimu posachedwa apa kuti tione kuti mkatimu muchitika zotani. Ndipasira nzanga amene ali kumeneko kuti muthe kuona mkati mwa kachisi ameneyo pamene a president akulowa mu chalichichi. Takhani pamwepo. Padakali pano a president komanso first lady wa dziko lino Madam Chakwera ali mukachisi ameneyu wa Kanjedza Assemblies of God amene amadziwika kuti Kanjedza First Assembly. Ndiye pakadali pano tisiyeno m'manja mwa mpingo kuti tionere kuti kodi mwambo amene wa mapemphero uyenda motani. Mukhale pamwepo. I
Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Bishop Charles Makata, the lead pastor of Kanjedza First Assembly, and Maibusa Makata, and all pastors present here, Reverend Brian Kamwendo, Presidential Advisor on Religious Affairs, and all advisors present here, Chief Kapeni and all chiefs present here, all Christians at Kanjedza First Assembly, ladies and gentlemen, boys and girls. It's an honor today that we have you, Your Excellency. We don't take it for granted. We know that there are so many churches in Blantyre here, but we are so honored that you've chosen to worship with us today. We don't take it for granted. We thank God that you have chosen us today. All those that have come with the President, we welcome you. Our President, Your Excellency, feel welcome here. Feel free to worship with us freely. At this point in time, I would like to welcome the Secretary of the Church to give us church information, after which I will invite Reverend Tokobanda and the praise team, led by her, to receive the tithes and later on the offerings. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, sir, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Excellency, Madam First Lady Monica Chakwera, our Senior Pastor, Reverend Makata, Maibusa Makata, all protocols observed, our chiefs and everyone, we welcome you to Kanjedza First Assembly. Hallelujah. Allow me to do the announcements in Chichewa as we have a variety of people here. Thank you. Hallelujah. Ambuye ndwabwino. Nthawi zonse. Ndipo ndi chikhalidwe chake. Amen. Zolengeza zathu tsiku la lero tufuna kukalandira mwapadera alendo amene mabwera kuno kuzatichezera, amene kali koyamba kupezeka nyumba muno. Monga mmene zimakhalira nthawi zonse timalandira alendo powapempha kuti ayime, tufuna tipemphe alendo onse amene kali koyamba, kupatulako of course president athu ndi timu yawo. Ngati kali koyamba kupezeka mchipinda chino, imani tufuna tikuzindikireni. Hallelujah. Ndinu olandiridwa kuno ku Kanjedza First Assembly. Takondwa kuti mwabwera. Wiki amawa tufuna mubwerenso, komanso mukatenge ane banu kapena apabanja panu. Pomaliza pa service musapite, mukumane ndi Deacon Mr. and Mrs. Chikusilo, a Deacon Achikusilo ngati mulipo imani. Mukumana ndi amenewa muchipinda chapako nacho kuti aziwe zambiri za inu komanso akulandireni mwapadera. Mukhoza kukhala pansi zikomo kwambiri. Timangofuna kuyankhula za service yathu, kuti service yathu nthawi zonse imamba 7 koloko ndi intercession, half 7 kumakhala school of the Bible, half 8 mpaka na half 10 kumakhala main service. Komanso lachitatu lina lililonse timakhala ndi midweek service. Midweek service yathu imamba half
5 mpaka na half 6 madzulo ndifolandiridwa tent bwereni. Haleluya. Kuonjezera pamenepo timakhaso ndi ma home sales mkati mwa wiki tikumema mamembala onse kuti tikhale okhulupirika kupanga tent ma home sales amenewa. Haleluya. Chifukwa home sale yamphamvu ndimema panga chechi champhamvu. Amen. My elders that on duty for this week in the elder Mrs. Masinga tenti tumize mautenga oso kuza ndi mpingo kupyolera mwayowa. Next week Sunday tikhala ndi mgonero tenti konzekere. Komanso tikhala ndi paper Sunday athu next week Sunday tenti konzekere. Matargets athu remain the same. Akhala chimozimozi ndithu. Amen. Kuyambira mawa mpaka na pa 14 monga takhala tikulengezera tili ndi kusala kudya ndi kupemphera. Amen. Mwina kwa anthu amene mwina sitili nawo pa magrupu a mchezo a mpingo mawa tiyamba ndi kuthokoza kapena imene timati thanksgiving. Haleluya. Lachiwiri tizakhala ndi kulapa. Amen. Ndizimene tikhala tikupempherera. Lachitatu tizakhala tikupempherera kuti tikhale ndi zisankho za mtendere. Amen. Osati zisankho koma campaign ya mtendere. Lachitatu limenelo. Lachinayi tizakhala tikupempherera kuti tikhale ndi zisankho za mtendere. Amen. Campaign ndi zisankho zosiyana. Lachisanu tizakhala tikupempherera kunazo kuti zonse zosalira za zisankho zakhale za mtendere. Pasakhale zovuta zinazizo sepasakhale kulolerana. Haleluya. Saturday tizakhala tikupempherera zathu za ifeyo chizungu chake timati ma personal prayer items. Amen. Tizamaliza fasting yathu Sunday ndi kuthokoza kamene chizungu chake timati thanksgiving. Ndete ntikonzekere. Kumasula tizimasulira ku church konkuno kuyambira 5 koloko mpaka na 6 koloko madzulo Monday mpaka na Friday. Saturday tizamasula from 4 to 5 ku church konkuno. Sunday tizamasula limodzi konkuno. Haleluya. Tenti pange chisankho chotenga gawo kupemphera dziko lathu. Amen. Komanso umene takhala tikulengezera tili ndi msonkhano waukulu umene timautchula kuti Believers Conference. Believers Conference imene ikuyamba pa 23 mpaka na pa 26 October. Amen. Takoza zambiri zamphamvu. Haleluya. Abusa ayankhula zambiri kuti mlaliki wathu akhala ndani. Timayembekezera Pastor Iso koma chifukwa cha zovuta zina pakhala kusintha. So abusa afotokoza kuti amene akhalira kuti tumikira ndi ndani koma tenti tikonzekere. Kuchokera ku Children's Church next week Sunday ku Children's Church osati mu mpingo uno kapena mkati mwa church muno koma ku Children's Church kuzakhala graduation ya ana ya The Greatest Journey. Takati kulengeza zokhuza ndi The Greatest Journey. Ana zakhala akulandira ma certificate ana amene amaliza The Greatest Journey. Makolo tikupemphedwa kapena tikupangidwa encourage kuti tagulire mphaso ana athu amene akupanga graduate. Amen. Komanso mmene timapangira ndi ma graduation zonse ena timatha kuwauza achibale okondedwa athu kuti kuli graduation ukubwerani chimozimoziso amene mwina samapemphera mpingo uno koma ndi abale ana athu amene akupanga graduate tenti apange encourage kuti abwera za apange support ana athu zakhala zokongola. Haleluya. Pomalizira ma home sales amene akumana wiki ino ndi Kenan home sale ikumana kuyambira 3:30 lero masana kunyumba kwa Maipiri kuzingwangwa. Komanso Ayudea akumana Tuesday kunyumba kwa the Hawiyas in Kanjedza Forest kuyambira 5:30 madzulo. Ambuye akudaliseni chifukwa chomvesera zikomo kwambiri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I now invite the praise team to give us few songs as we give. And the interpreter, Pastor Abima, will receive the tithes. You will receive the tithes.
in the process. Thank you. Tieni amene tabwera ndi za 10 tibweretse kutsogoloku tidzaike mu basket yathu. Amenenso tatenga zopereka zathu tikhoza kuzikonzekeretsa tizipempherere. Father, in Jesus' name, we know you're a faithful God. We trust your word. And these people, Lord, have performed that which you commanded. We are praying in the name of Jesus Christ, Lord, that now the promise is to be kept by you. In Jesus' name, may you pour them a blessing, oh God. They will not have enough room to receive it. In the name of Jesus Christ. Father, we are praying for the offerings and mission offerings. We pray, Lord, that you bless them and you bless the hand that gives. In Jesus' name we pray. Amen. Church tiendime nintayo di dibeleke. Siyabonga
tatokoza mfumu. Tatokoza Yesu, tatokoza mfumu yanga, tatokoza Yesu wa, tatokoza wahambana asima itumululu ai. Your Excellency, and all of us will remain standing for worship, led by Reverend Toko. Tose timirira tikachimirire pamene tiutsogolera malambiro ndi abusa atoko banda. After worship, we will sing one hymn, also led by the praise team. Tikatha kulambira timba nyimbo imodzi ya mbuku motsogozedwa ndi gulu la matamando. Thereafter, our esteemed Reverend kenako abusa athu will come in front abwera utsogoloku to introduce the preacher today. Kuti azatidziwitse mulaliki wathu lero. Amen. Amen. So let's be in the posture of worship as the praise team leads us. Tiyeni kale mu mzimu omwewo wakulambira pamene agulu la matamando autitsogolera. Hallelujah. Ambuye ndi wabwino. Ndipo nthawi zonse. Ndipo ndi chikhalidwe chake. Hallelujah. Nthawi iso yoti tingomulambira Ambuye. Kuyamikizana ndi akulu 24 komanso zamoyo zinayi zimene zimalambira Ambuye usana ndi usiku. Bible limati let everything that has breath praise the Lord. Hallelujah. Let's pray. Thank you, Lord Almighty. Thank you, Jesus, oh Lord. We worship you, Lord. We glorify your holy name. We give you all the praise, oh Lord, because you are good and you're kind, and your mercies endures forever, oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God Almighty. Oh, yelandinu wakulu kulu Yesu ndagomananu. Oh, yelandinu wakulu kulu Yesu ndagomananu. Oh, yelandinu
Yesu tagoma nanu. Tagoma nanu. Koma Yesu tagoma nanu. Tagoma nanu. Tagoma nanu. Inu Yesu tagoma nanu. Tagoma nanu. Hallelujah. Koma Yesu tagoma nanu. Hallelujah. Hallelujah. Oh Yahweh, oh Yelantino. Ninu ankulu kulu Yahweh. Koma Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yenu oh Yelantino. Wankulu Yahweh, Yahweh, Yahweh. Koma Yesu, Yesu, Yesu. Hallelujah. Koma inu Yahweh tagoma nukulu wanu. Tagoma ndi mphamvu zanu. Tagoma nanu. Koma Yesu tagoma, tagoma nanu. Tilambila inu tagoma, tagoma. Oh tagoma, tagoma, tagoma nanu Yahweh. Tagoma nanu Yahweh. Tagoma nanu. Inu Yahweh tagoma, tagoma, tagoma. Tagoma nanu. Tagoma nanu. Yahweh tagoma, tagoma nanu Yahweh. Tagoma nanu Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. Yahweh tagoma, tagoma nanu Yahweh. Tagoma nanu Yahweh. Hallelujah. Yahweh tagoma nanu. Mulandilo lamu Yahweh. Hallelujah. Yesu tagoma nanu Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. Yahweh, Yahweh tagoma nanu. Tagoma nanu. Thank you, Jesus. Inu Yahweh. Tagoma nanu Yahweh. Tagoma nanu Yahweh. Thank you, Jesus, oh Lord. We worship you, Lord. Thank you, Jesus, oh Lord. Thank you, Lord God Almighty. Oh Rabasa. Tagoma nanu Jehovah. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you. Thank you, Lord. In Jesus' mighty and holy name, gracious Father, we have prayed. Amen. Amen. May church get seated. Mpingo mkozokala. Your Excellencies Olemekezekatu and the entire congregation, ndi mpingo wonse. Allow me to introduce to you the bishop, Ndiloleni ndikudziwitseni abusa athu. Our preacher today, Reverend Charles Makata. Mulaliki watu walelo abusa a Let's Charles put Makata. our hands Tentombe mmanja. as he takes up the stage. Pamene akubwera. Amen. Amen. Bishop, you are welcome. Abusa takulanjani gome kuno. Thank you. Zikomo. Your Excellency. Olemekezeka a president athu and the First Lady.
komanso amayi wathu our chief, mfumu athu captain, and all protocols observed. komanso maulemu onse akhale m'malo mwake. I want us to sing 2 songs. Ndifuna mawa uno tiimbe nyimbo ziwiri before I speak the word of God. ndisana agawane nanu mawu a Mulungu. The first one will be 113. Nyimbo yoyamba ikhala number 113. The second one will be 55. Yachiwiri ikhala number 55. But before we sing, Koma tisanaimbe, I would like to know, ndifuna ine ndidziwe, I know the MCE results are out, ndikudziwa zotsatira za mayeso a form 4 zatuluka, and I want to know how many have made it ndipo ndifuna ndidziwe ndi angati amene apambana from this church. kuchokera mkachisi uno. Parents, and if you have all the youngsters, please. Makolo ngati mulipo, ana anu ngati mulipo, May I request you to stand up. ndifuna muyimirire. Ndisakomoke. Chonde. Zatega. Wina ndani. Wakonza. Wow. Praise the Lord. Wow. Team Wawanka, right? Amen. We will celebrate next week. Tikondwerera sabata la mawa. Amen. I want us to sing hymn number 113. Tiimbe nyimbo imeneyo number 113. Dina tsutsidwa de maso ambuye machimo ana ndetsitsa mutsenje ndalila mbuye matope osama ana nditukula kulikuwa wanitulutsa matopemo wanikazika patandwe walo himbo timao himbo yotokoza haleluya ndakaziki tamabazi yangu hatandwe lampangu sindisundidwa sindiwo pakuka pokapano daima pachisomo kumape wanitulutsa matopemo wanikazika otaero walonganimo timamanga imbo yotokoza kanandipatsa imbo yotokoza yeye barosana imbo usiku tima usefu kira tire folo bombolo anandepolo mutsa wanitolotsa matopeibo lokajembo patatelo walokajembo timamanga imbo yotokoza haleluya
kasimba sanzenje ijala mlima hatate wayakamba Mapemphero langa bado kania chikondele yemba ugonza imba ndinera wanituluza matopemo wanikazika batadelo halanganyimo timama himbo yotokozale wanetolo tamatopemo wanikazika batadelo halanganyimo timama himbo yotokoza hallelujah. Hallelujah. Hymn number 55. Give me the key. Bantunze densepo waberewera mlungu atitsogolera omwe pali madzi wozezereta mlungu atitsogolera ena namondwe ena mumadzi ena mumoto tosema mwazi ena chisone koma mulungu apatsa nyimbo osema vuto mapiri owetu walikuwala mulungu atitsogolera chisomo chitwa ulembe mulungu atitsogolera ena namondwe ena mwazi ena mumoto tose mwazi ena chisoni koma mulungu apatsa nyimbo osema vuto ngakhale satana atisautsa mulungu atitsogolera chisomo chitigonjetsera dani mulungu atitsogolera ena namondwe ena mwazi ena mumoto tose mwazi ena chisone koma mulungu apatsa nyimbo osema kutali kutope tinachokako mulungu atitsogolera kutali kumwamba kutawi zonse mulungu atitsogolera ena namondwe ena mwazi ena mumoto tose mwazi ena chisone koma mulungu apatsa nyimbo osema vuto ena namondwe ena mwazi ena mumoto tose mwazi ena chisoni koma mulungu apatsa nyimbo osema vuto. Hallelujah. Amen. Wow. You can sit down. tikhoza kukhala pasi To avoid temptation, you can go.
kuti nsayesedwe kuimba nyimbo ina chonde kakhaleni pansi. Amen. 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 I want you to know that preaching will be over when we get to heaven. Ndifuna inu mudziwe kuti kulalikira kudzafika poti kwafika pa mapeto tikakafika kumwamba. There's only one thing that's going to be happening. Chimodzi chokha chimene chizakhale chikuchitika. Amen. We will sing. Tikakhala tikuimba. Actually, there are three important things that are going to take place. Makamaka pali zinthu zitatu zimene zikachitika kumeneko. When we get to heaven. Tikakafika kumwamba. Number one. Choyambirira. We will sing. Tikaimba. Throughout, we'll be singing and singing. Nthawi zonse tikaimba koma tikuimba. There up in heaven, there are seraphims. Kumeneko kuli aserafi kumwamba. We will hear them sing. Tikawamva akuimba. And we will too join them singing. Ndipo ifeso tikajoinana nawo kuimba. Hallelujah. The second thing that will take place there. Chachiwiri chimene chikachitike kumeneko. Hallelujah. Is that we will eat. Nkokuti komatu tikadya. Amen. Those are the things that we will find in heaven. Zimenezo tikazipeza ndithu kumwamba. We will eat. Tikafwisula. I know some are asking questions. How about my teeth? They were all gone. Don't worry. The Bible says, in a twinkling of an eye, hey, our bodies will be changed and transformed. Ndikudziwa yena kuti mano aguluka mkamwa zikakhala bwanji koma mkuthwani makwadiso tonse tikasandulizika. Hallelujah. If you didn't have teeth, you will have teeth when we get. Ngati munalibe mano koma akamera mano kumeneko mukadyera. And we will eat. Ndipo tikafwisula koma kudya. Hallelujah. And the third very important thing. Ndipo chachitatu chofunikira kumeneko. Depends on what we do on earth. Zitengera kuti pasi pano timachita zotani. Hallelujah. We will receive rewards. Tikalandira mphoto akolona. Hallelujah. Whatever you do on earth chilichonse chimene ichi uchita pa dziko lino lapansi will be accounted for and you are going to receive a reward. chimenecho tikafusidwa nacho ndipo tikalandira mphoto yake. Amen. Now, there are different kinds of rewards. Ndiye kumene kwakhala mphoto koma zosiyana-siyana. Hallelujah. Amen. So if you are lazy, ndiye ngati muli mulesi, Nigerian English says, I pity you. ndikumverani chisoni. Because we'll only see your teeth that you are now there. Tikangona mano anu kuti muli kumeneko. But those that are going to do well will shine. Koma iwo amene achita bwino pa dziko lapansi kumeneko andithudi akakongoletsedwa akalandira mphoto. Ukapanga ulesi uzikawala ngati kakoloboyi undima chocho mangoneka manoka basi manoka. Work hard. Gwirani ntchito molimbika. That you get up there. Kuti kumeneko tikafike. Hallelujah. Amen. Amen. The theme of my message today mutu wanga wa uthenga mmawa uno still goes as according to our theme for the year. uyendabe molingana ndi mutu wathu waukulu wa chaka chino pa mpingo pano. Hallelujah. Amen. Embracing a different spirit. Kukhala nawo mzimu osiyana. The spirit that Joshua and Caleb had. Mzimu umene Yoswa ndi Kalebe adali nawo. Amen. Amen. And we are looking at the book of Hebrews today. Tuona buku la Heberi chapter 11. Chapter 11. Beginning from verse 32. Mutu wa 11 kuyambira ndime ya 32. Allow me to read through NIV. Ndiloleni NIV there. ndiwerenge kudzera mmamasulidwe amakono. Iwe. Amen.
And what shall I more say? That's King James. But NIV says, and what more shall I say? I do not have time to tell about Gideon, Samson, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophets. Ndipo ndinene chiyaninso, pakuti dzandiperewera nthawi ndifotokozere za Gideoni, Baraki, Samsoni, Yefita, za Davide ndi Samueli ndi aneneri. Who through faith conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised, who shut the mouth of lions. Amene mwachikhulupiriro anagonjetsa maufumu, anachita chilungamo, analandira malonjezano, anatseka pakamwa pa mikango. Quenched the fury of the flames and escaped the edge of the sword, whose weakness was turned to strength, and who became powerful in battle and routed foreign armies. Nazima mphamvu ya moto, napulumuka lupanga lakuthwa, analimbikitsidwa pokhala wofowoka, anakula mphamvu ku nkhondo, anapirikitsa magulu ankhondo ya chilendo. Women received back their dead, raised to life again. Others were tortured and refused to be released, so that they might gain a better resurrection. Akazi analandira akufa awo mwakuuka kwa akufa, ndipo ena anakwapulidwa osalola kuwomboledwa. Some faced jeers and flogging, while still others were chained and put in prison. Kuti akalandire kuuka koposa, koma ena anayesedwa ndi matonzo ndi zokwapulira, ndiponso msinga ndi kuwatsekera mndende. They were stoned, they were sewed in two, they were put to death by sword. They went about in sheepskins and goatskins, and destitute, persecuted, and mistreated. Anaponyedwa miyala, anachekedwa pakati, anayesedwa, anaphedwa ndi lupanga. Anayenda ovala zikopa za nkhosa ndi zikopa za mbuzi, nakhala osowa, osautsidwa, ochitidwa zoyipa. The world was not worthy of them. They wandered in deserts and mountains, and in caves and holes in the ground. Amenewo dziko lapansi silinayenere iwo, osokerera m'mapululu ndi m'mapiri ndi m'mapanga ndi m'mauna a dziko. These were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised. Ndipo iwo onse anachitidwa umboni mwa chikhulupiriro, sanalandire lonjezanolo. Hallelujah. Verse 40. Ndime ya 40. God had planned something better for us. Everybody say, for us. Come on, do it again. So that only together, come on, say only together. Only together. With us. Come on, say with us. Would they be made perfect? Popeza Mulungu adatikonzera ife kanthu koposa, kuti iwo asayesedwe amphumphu opanda ife. Asayesedwe amphumphu, asalandire certificate yawo, asalandire mphoto yawo mpaka ifeyo nafe sotilandire. Amen. Come on, speak to your friend. The Lord considers us too. Mulungu amatiganizira, talankhulani ndi anzanuwo. Hallelujah. Come on, speak to somebody and say, you are also included in the us. Inunso muli mgulumo, auze na nzanu. Amplified version says this, and all of these, though they won divine approval, that is, though they were commended by means of their faith, did not receive the fulfillment
of what was promised. That's the Amplified Version. Let me see this one too. Verse 40. Because God had us in his mind and had something better and greater in view for us, so that we are talking about these heroes of faith, should not come to perfection apart from us or before we could join them. Mchichewa chake nchijani namasulira kale kuti popeza Mulungu adatikozera ife kanthu koposa kuti iwo asayesedwe amphumphu opanda ife. Hallelujah. Let's go way up. Way up to verse 13 of the book of Hebrews chapter 11. Aheberi 11 yemweyo tipite ndime ya 13. Hallelujah. Verse 13 NIV. All these people were still living by faith when they died. Iwo onse adamwalira mchikhulupiriro osalandira malonjezano. They did not receive the things promised. Sadalandira malonjezano awo. They only saw them and welcomed them from a distance. Adangowaona nkuwalandira koma ali patali. And they admitted that they were aliens and strangers on earth. Ndipo iwo adavomera kuti adali alendo ndi ogonera pa dziko. Amen. Now I have a very big challenge today. Ndendili ndi vuto lalikulu tsiku la lero. Also a blessing. Limenenso ndi mdalitso. Because after being taught, chifukwa ndaphunzitsidwa, and my professor is here. Ondiphunzitsawo ali muno. And it's no joke, those when you have your professor in town, mukudziwa inu mukakhala ndi mphunzitsi pafupi, and you are the one presenting, ndiye ndiwe wayima kutsogolo kulankhula, mphunzitsi ali pompo. It's my legs they shake. Please bring me my walking stick and lead me home. Uyo mangochita njenjenje basi. Amen. Amen. But we are honored this morning koma ife tichiyese cha ulemu ndithu mmawa uno to have His Excellency kukhala naye mtsogoleri wa dziko lino pakati pathu and the First Lady. Komanso amayi wathu. I know the world knows them as the president. Ndikudziwa dziko likwadziwa ngati mtsogoleri wa dziko. The father. Tate wathu wa dziko lino. But some of us, we are seeing the high priest. Koma ena ife tikuona wamsembe koma wamkulu. Because you know him as His Excellency. Chifukwa tikumudziwa ngati mtsogoleri wa dziko. This is among the great intercessors of this country. Koma amene ndi mmodzi mwa olambira opembedza akulu mdziko muno. Opemphera. Amen. So he intercedes for us. Ndipo amatipempherera. And so I have this privilege to speak in the presence of the high priest. Ndiye ine ndine wamwayi kulankhula pamaso pa wansembe wamkulu. Amen. Amen. The book of Hebrews, buku la Heberi, particularly chapter 11, makamaka mutu wa 11, is a catalogue of heroes. Umene ukufotokoza ndandanda wa anthu amene adapambana. Great men and women, amayi komanso abambo amphamvu ziphona za Ambuye, did great things for humanity. Ziphona zimene zidachita ntchito yayikulu ku mtundu wa munthu. Hallelujah. And the writer, the way he writes, ndiye wolemba mmene akulembera buku limeneli, he first introduces the secret about these people. choyambirira kutionetsera zinsinsi za anthu amenewa. Hallelujah. Introduces faith. choyambirira kutionetsera chikhulupiriro. That was the secret. Chimenecho chinali chinsinsi. Hallelujah. And then
begins to list down the name of a person ndi akuyamba kutitchulira mndandanda wa anthu and what he did. ndi zimene iwo adachita anthuwo. And then they will list this one, atchula za uyu what he did. chimene iye adachita, This one, uyunso what he did. chimene iye adachita. Hallelujah. So as he continues ndiye pamene akupitirira writing, kulemba, he has to come to conclusion. akuyenera kufika nopophera mphongo poumba mkota. Those that write papers, iwo amene amalemba zolembalemba, they will tell you, the professors will tell you, we want 45 pages. You write something on this topic, we are looking for 45 pages. amakuuza kuti ulembe nkhani kuchokera pa mutuwu koma tifuna ikwane matsamba 45. Hallelujah. And then the Lord blesses you, you find a lot of material. ndiye umapeza umatolera kusonkhanitsa. But you still feel you need to include all the materials. Yes, but you are also, limited to 45 pages. umafuna ndithu uzisonkhanise koma uziyike muzolembazo kuti matsamba 45 aja akwanire. Because some professors, when they say we want you to write 45 pages of this topic and you write 65, they will throw that paper on your face and say, who do you think is going to spend time reading all that? chifukwa ophunzitsa ena akakuza kuti matsamba akhale 45, iwe nkuchulukidwa nkukalemba 60, amakubwezera kuti kuona ngati ndani ali ndi nthawi yowerenga zonse. I told you 45 pages. ndinakuuza akhale matsamba 45. So clever students. ndiye ophunzira ochenjera. Hallelujah. Sorry, sir. pepani sala. We are revealing what we used to do. ife tikulula zimene izo timachita. What you do when you have plenty of information. chimene umachita kwakhala ndi nkhani koma zambiri. And youngsters and those that are writing papers, ndiye ino achinyamata komanso ino amene muchita zolembalemba, the simplest you can do chimene mukhoza kuchita pa nkhani is imene Hebrews chapter 32, chapter 11 verse 32. ndikungokangogwira Aheberi 11 verse ya 32. Instead of saying in conclusion, malo monena kuti pophera mphongo poumba mkota, just say, and what more shall I say? ndipo muzangolankhula kuti ndiye ndilankhulenso kuti chani. Amen. What more shall I say? ndinenenso chiyani. For the time, in your context, for the papers would not allow me. zochita zanuzo kuti popeza mapepala awa sandilola ine matsamba. Amen. So you say, for the time would fail to me to tell of Gideon, of Barak, ndikambe za Gideoni, Baraki, Samsoni, and of Jephthah, komanso Yefita, David, komanso Davide, also and Samuel, komanso Samueli, and of the prophets. komanso ndi aneneri. What you are trying to do is you have read all that. chimene ukufuna kulankhula nkiona kuti wawerenga za onsewo. Hallelujah. But what we are here for is this, koma chimene tilili pano ndi ichi, that the men being mentioned, kuti dzina limene likutchulidwa, one striking thing about them were a different people of different spirits. chimene chikuwafotokozera bwino mwathunthu anthu amenewa anali anthu osiyana, a mizimu yosiyana, anthu odabwitsa. In other words, mawu ena they were outstanding. anali anthu koma apaderadera. Hallelujah. So the book of Hebrews chapter 11, ndiye buku la Aheberi chapter 11, you can also call it the catalog of heroes. mukhozanso kulitchula kuti limeneli ndi limene kuti pasa mndandanda wa anthu waziphona. Hallelujah. Now, who are heroes? kodi ziphona kapena anthu amene ngwazi ndi ndani? Heroes are people that have done something more spectacular for humanity. You don't just become a hero anyhow. This name is not given to anybody else anyhow. It's somebody who has done something great for the benefit of humanity. kukhala munthu wokuti mudziwike mu mbiri sikungangobwera mophweka ayi.
mukhale munthu amene mwachita zinthu zazikulu ku mtundu wa anthu zimene anthu akhoza kuziloza nkuzikambirana. Hallelujah. A hero, for you to be called a hero, kuti mtchedwe inu chiphona you mupezeke must be mbiri, different from somebody. mukuyenera kukhala osiyana ndi wina wake. Hallelujah. Amen. Now, it is easy for all of us to settle when we hear those great names written in the Bible and say, yes, these were great men, and you stop there. Ndizopheka ife kuvomereza kuti awadi anthu achulidwa apawa zinalidi ziphona ngwazi izi ife nkuthera pompo. And never be inspired. Koma osatakasidwa. And that's not the reason I am coming here for. Ndiye chimenecho si chifukwa chimene ine ndabwerera pano. But I want to use the names to inspire somebody. Ndifuna ndigwiritse ntchito mayina awa koma kuti atakase wina wake. To get out of the multitude. Kuti tichoke mchigulugulu. And do something great for humanity. Nkukhala wina wake okuti akhoza kupanga zazikulu ku mtundu wa anthu. Are we together? Tili limodzi kodi? Remember, in the introduction I said there is a special time in heaven where the Lord will give rewards. Kumbukirani ndikuyamba kufotokoza ndanena kuti ilipo nthawi kumwamba imene tikakafika Mulungu akatipasa mphoto. So it's not everyone that will receive rewards. Ndiye si wina aliyense amene akalandire mphotozo. I know you will make it for heaven. Ndikudziwa mukafika kumwamba mukalowa ndithu. From coming to church and going home and coming to church and going home, that will not earn you. Koma izi zachizolowezi zobwera ku chalichi kupita ku nyumba kubwera kupita zimenezi sitikaphulako mphoto iliyonse. Koma tikalowa. There has to be something. Chikuyenera kukhalapo china chake. That makes you outstanding. Chimene chikusiyanitsani ndi wina wake. Hallelujah. So, tsopano, hear what the writer says. Imvani zimene olemba kunena. After listing down the names of the heroes, atawatha kuwaika mu ndandanda anthu amenewa, he begins to write in a general form what these people did. Akuyamba nokukhazikika pa munthu aliyense payekha pa zimene adakwaniritsa. Amen. And then you find like, who through faith subdued kingdoms, wrought righteousness, obtained promises, stopped the mouths of lions. Akufotokoza za zimene ena adachita, chikhulupiriro chawo chidagonjetsa nkhondo komanso mphamvu zawo adagonjetsa mikango. Kufotokoza za zimene ena adachita paokha. Did you notice he did not mention some names? Pamene But he pamwe mentions what those people did. Hallelujah. Amen. But as he lists down the activities, what they did, pamene akufotokoza za zimene awo adachita, then he comes to a point. Ndiye akufika pa mfundo But iyi. all these people, kuti anthu osewa, having done this, atatha kupanga zonsezi, while they were commended, mmene timawayamikirira, but koma they have not yet received their sadafike polandira reward. mphoto yawo. Hallelujah. Come on, speak to your friend. Just say, they have not received their reward yet. Mphoto yo sadayilandire. Akungoyionera patali. Hallelujah. They have not received it. Sadayilandire ayi. What is the reason? Chifukwa chake nchiyani? God has suspended to another date Mulungu wayamba the day of rewarding these people. Mulungu wayamba wayimitsa kaye tsiku lokuti akawapatse mphoto anthu amenewa. Waiting for you and me. Akudikirira inuyo ndi ineyo. Hallelujah. Waiting for you and me. Kuyimitsidwa kwa tsikuli nchifukwa chokuti akudikirira inu ndi ine. That we be included on the list of people receiving the reward. Kuti ifeyo mayina athu akayikidwe mkatimo tikakhale mgulu lolandira nawo mphotozo. Hallelujah. Come on, I expected you to smile. That's the graciousness of the Lord. Mukatamwelirako To suspend graduation ceremony. Kuyimitsa kaye gala
until some that have not yet completed their assignment. kuti adikire iwo amene They sadamalize ntchito finish yawo. off everything. Kuyimakira chilichonse. And then when the last one being somebody in this church, ndiye womalizirayo wophunzira womaliza ochokera mtchalichi chino, who by now was watching football instead of writing exams, amene mu nthawi iyi anali bize kuonera mpira m'malo moti adzilemba and mayeso others ake. have been heard ndiye ena ayimikidwa kaye waiting. kudikirira iyeyu. Auze nazanu akudikirira iweyo. Amen. You and me, inu ndine, God has considered us. mulungu watiganizira. Amen. That we be included kuti ifeyo tikapezeke mu mgulumo, among the list of heroes. mayina athu apezeke mu ndandanda mwa anthu ochita bwino. Now, the question is, ndiye funso lakuti, what did these heroes do kodi awawo oyamikiridwa adachita chani that warrants them a reward? kuti zifike poti akalandire nazo mphoto? And if they did that, ndiye ngati adachita zimene zozo, why not me? ineyo chingandilepherese nchani? Are we together? Tafusana zanu, why not you? Why should Gideon be included in the Bible and you not included? kodi chifukwa chani Gideon apezeke pa gulu la anthu ochita bwino, ineyo ayi? In case kutheka kuti there comes another Bible, kudzabweranso baibulo lina, will your name be included among the heroes? kuti dzina lanu likakhala pa ndandanda wa anthu amene wakuti mukawerengedwe? Tayang'anani pepani mwakhala pafupi tundazanu nde mutafusa mwafusa kuti mmene mmachitira ino muja mungapezeke dzina lanu lingapezekemo. afuseni mukwamwetulira. One thing we have to establish, all of us, chinthu chimodzi chimene ife tonse tikhazikikepo, hallelujah, is this truth, ndi chilungamo ichi choonadi ichi, that these were men just like us. kuti anthu atchulidwa apapawo adali anthu ngati inu ndi ine. Hallelujah. Amen. They were men just like us. Adali anthu ndithu athupi ngati inu ndi ine. And me. Ngati inu ndi ine. Hallelujah. Tauzani bwinobwino kuti mmene mukuonekera inumu ndimene iwo sanali chaniso analili. Kungosiyana kwa iwowo ndi inu nkuti iwowo ndi mahiro. Amen. Those were heroes. Amenewo ndithu zidali ziphona. And if we enjoy kungokhala mchigulugulu, kubadwa, kumwalira mpaka sokukuiwala kuti awake manda ako, chifukwa sakumbukira chimene udatani unachita. Fatu kuli anthu ena amati akamwalira nthawi yoti muwake manda isadatani isadakwane, anthu ambakale kusonkha kukonzekera kuti aya kuchitoletsa kuti ya nthawi yake siti sino, chifukwa the person is still fresh in the memories of people. Munthu yakumbukiridwabe. Hallelujah. Anthu amafuna awake. Kumbukiridwa zochita zoyipa, koma kumbukiridwa kuti munthu adachita bwino. Worked for humanity. Adagwira ntchito kutumikira wanthu. Hallelujah. These were men like us. Ayiwo adali anthu ngati inu ndi ine. I don't find any place, as this writer was writing, where he includes angels. Sindikupaona paliponse pamene olemba yakunena kuti angelonso akupezeka mgulumo. Ayi palibe angelo. All of them were men like us. Onse adali anthu ngati just as we inu. eat. When they get tired, they would sleep. Akatopa amagona. And they would wake up again. Kudzukanso. And get back to the job. Kuyambiranso ntchito. Hallelujah. Ask your friend, what is your problem? Afuse nanzanu, so iweyo vuto lako nchiyani?
What is your problem? vuto lako nchiyani? Ndiuze tsono. For God one day Pakuti Mulungu tsiku lina to speak with the children of Israel, all of them, and mention two names, Joshua and Caleb. poyankhula ndi ana a Israeli, Different spirit. poyankhula ndi mtundu wonse wa Israeli adatchulamo mayina awiri, Yoswa ndi Kalebi, chifukwa anali ndi mzimu osiyana, anali anthu apaderadera. All of them kunali tumaliro zinthu zimene ziona kumeneko. Tsikulu zimatiyang'ana tonka. Ife timoneka ngati titsitete, timangoneka ngati titsitete basi titsitete. Anthu kungomva ena sikuti anaona nawo. Koma nangoyamba kulira. Iwowo kungoyamba kulira. Kungomva mayankhulidwe okha. Anthu amene amadziwa kupanga articulate problem. Kuilongosola how complicated the problem was, to the extent people began to die before they died. Anthu adayamba kufa nthawi isadakwane chifukwa cha akatswiri odziwa kulifotokoza vuto. Until when two gentlemen come, they say, no, why are you crying? Hey, they say we can't do anything. But why God has brought us here only to be destroyed by this kind of people? No. And Joshua and Caleb says, no, wait a minute. Kufikira amuna awiri amene wadatsutsa malipoti okhumudwitsawa kuti yayi zimene zisizoona. Hallelujah. Abale rekodi ya COVID itabwera mdziko muno. Mukumbukira kungoti ukhosomole wekha kudziwa kuti undu chanu ndi ulendo. Usiku ugone munthu nkukuvutitsa pena pake basi kumaona bokosi sunapita kuchipatala. Hayi ndiye kunana akatswiri olongosola, magnifying the problem, making it so big. Kulikulitsa vutolo kulionetsa lalikulu. Today lelo 132 died. And 132 atisiya. And 565. Ndipo nambala imene 565 are now have been admitted today. Ali mwakayakaya ali kuchipatala agonekedwa. In total, lose pamodzi. In Blantyre. Ku Blantyre kokha. Those that have died. Iwo amene atisiya ku Blantyre kokha lero 8,000. Akwana 8,000. And the message was sent. I mean, so people were just walking. You could see. Alibe COVID koma wainyamula kale COVID basungu. We must be very, very careful with what we are allowing in our ears. Tivomereze komanso tisankhe bwino kuti zolowa m'makutu mwathu zikhale ziti tizisefa zimenezi. Tisamangovomereza chilichonse. Because you can lose your faith. Chifukwa mutha kutaya chikhulupiriro chanu. Hallelujah. It is very possible. Ndizotheka. Joshua and Caleb comes and says, No. Yoswa ndi Caleb akubwera kuti aiso went there. Ifeso tinali kumeneko. What they saw, we saw. Zimene iwo akunena kuti adaona ifeso tidaona zomwezo. But when we were seeing using the glasses of the Lord that took us from Egypt. Koma ife timaona ndi maso a Mulungu amene watichotsa kwa Igupto. Kodi anthu osanali atali? Anali to atali. Koma kuti maonedwewo ngakhala anali atali. Iwo amayang'ana Mulungu amene watani? Waulutsa panyanja. That's it. What do you choose? Inu musankha chani? Heroes. Sipona. They have faith. Zimakhala ndi chikhulupiriro. You can't be a hero without being a person of faith. Simungakhale ndi chipona ngati chikhulupiriro mulibe. Let me finish. Ndimalize. Quickly. Mwamsanga. Let's take
one man that's been mentioned here. tiye timtenge munthu mmodzi amene akutchulidwa mu nkhaniyi. Time would fail me to tell of Gideon. nthawi izandivuta kukamba za Gideoni. So who is this Gideon? Gideon ameneyo ndani? Was he an angel? Kodi anali mngelo Gideon? What's so special about Gideon? Kodi chapaderadera chamtengo wapatali mwa What Gideon is the chitito? difference between Gideon and myself? Kodi Gideon ndi ine tikusiyana pati? Hallelujah. Fazina zosamangolola kungoti haya basi tinabadwira ku Malawi amene anabadwira kwinako. Dziko lawo lilibe mitengo. Lilibe miyala. Ndiye ife ifoti taona mwala ndiye tizinena kuti ife tinabadwira ku Malawi. Why? What's so special? Kodi what's the difference? Tikusiyana pati? So let me show you just a glimpse, and then we'll stop. Ndikukupatsani kachithunzithunzi kena kake tilekeza pamenepo. Gideon lived at a time when the children of Israel were under the oppression of the Midianites. Gideon anakhala mu nthawi imene ana Israeli analipa chizuzo ndi chisautso kuzuzidwa ndi Amidiani. You find this in chapter 5 of the book of Judges. Mukayipeza nkhani imeneyi m'buku la Oweruza chapter 5 and 6. And it continues. Yeah. Kupitirira kumeneko. So people were under oppression. Anthu koma adali pa chisautso chizuzo. Now let me define let me describe a little bit of these people. Ndiye ndi afotokoze anthu amenewa. These are the children of Israel. Awa ndi ana a Israeli. Have been brought way back from Egypt. Atulutsidwa kwa ku ukapolo wa ku Igupto. Ladies and gentlemen, this group of people came out very extremely, American English, filthy rich. Anthu amenewa adatuluka koma ali olemera. Makhumucha. Tikati kulemera tikunena kulemera. Chifana apatsa gold, silver, chicken. They were very rich. They had possessions. They had cows, sheep, ziweto, goats, camels. Name it. Chulani chilichonse, golide, zonse. Every time, everywhere they went, people knew them as very rich people. Kulikonse adapita anthu adadziwika kuti komatu ndi olemera opata. To make it simple, these were blessed people. Awa anali anthu odalitsika kuti zimveke bwino. But when they went to Midian, koma atapita ku Midiani, the first thing that happened, choyambirira chimene chidachitika, the Midians had idols. Amidiani anali ndi mafano. One of them was Ashtoreth. Imodzi mwa mafano linali limenelo. And they would replicate these idols, and they were gods, and each one would have his in his house. Ndi amachulukitsa ti mafano timeneti aliyense pa khomo pake, kafano kake As they were kake. coming from Egypt, they were told, ndipo akuchokera ku Igupto adauzidwa, I am the Lord. Thou shalt not worship any other god. ine ndine Mulungu, ndipo inu musadzalambire mulungu wina koma ine ndekha. Hallelujah. And when they came to Midian, ndi atapita ku Midiani, they saw these gods. adaona timilungu timeneti. And some of them, ndipo ena iwo they took them into their homes. adatitenga timilungu timeneti kupita nato mmakomo mwawo. And among the people, ndiye amodzi mwa anthu amenewo was the father of Gideon. anali abambo ake a Gideoni, amene adatenga kafano kawo nawonso. He kept it adakasunga in his compound. mnyumba mwawo. Him, his wife, and the children. Iwo akazi wawo ndi ana. Every morning they would go there and worship. Mauli wonse amapita kukakalambira. And in the evening, maybe in the afternoon, they would go worship. Mwinaso masana akalambiranso. And in the evening, they would worship. Madzulo kupitanso kukalambira. And when God saw this, ndiye Mulungu ataona izi, God was angry with the children of Israel. Mulungu adakwiya nawo koopsana Israeli. And he handed them over. Ndiye adawasiya kuwapereka. I want you to know, ndifuna mudziwe, when you play around with sin, mukasewera ndi tchimo, friend, abale anga, you are reducing the chances of finding grace in the eyes of God. mukuchepetsa inu mwayi wanu okhala chisomo cha Mulungu. God was angry. Mulungu adakwiya. And quickly, ndipo mwamsanga,
when they noted that things have changed, iwo ataona anawa kuti zinthu zasintha. then matikudziwitseni vuto pamene lidali mamidian amabwera nkudzatenga zakudya zonse, nkwala nda zinyama zonse, nkwala nda golidi wawo ndi siliva zonse. Anthu amene abwera uli olemera koma nkukhala otani osauka, kwalandalanda. Ena anu anakulandani kale koma Ambuye alemekezeke chifukwa muli pamaso pa Mulungu. Zitaniso zibwerera. Amen. Amen. Kwalanda zonse zimene. And they took everything. Adawalanda chilichonse. Instead of confessing their sin, they began to complain. Malo moti avomereze kuchimwa kwawo adayamba kung'ung'udza. Hey, where are you, God? Mulungu kodi muli kuti? Who took us from Egypt? Amene mudatitenga kwa Igupto muli kuti? Maka tiyana timeti nabadwa cha njiramu. Generation Z. Hey! Timangomva ife kuti kunali Mulungu. Waba ndi amalalata. Kunali ma WhatsApp ndi ma Facebook. Masiku amene. Kulemba za kukhosi kwa munthu. Mulungu yo amangoti Mulungu ndi ali kuti Mulungu yo ife ndibweza pano amangoti ponda amamidian amangoti ponda. Koma kulira kwambiri. Kulira. And God heard them. Ndipo Mulungu adamva. Kukoma kwa Mulungu amamva. Amamva chilichonse ulodzirira ululubuchimo amatani be amamva. And hear what he says. Ndipo akuti the Bible says he sent prophets. Ndipo Bible likuti adatumiza aneneri. And they went around. Ndipo adapita kumeneko. Announcing to people. Kulengeza kwa wanthu. The God you are talking about. Mulungu amene mukumkamba pano. Yes, it is true. Ndizoonadi. That he took you from Egypt. Ndi amene yodi amene anakutulutsani ku Igupto. Yes, it is true. Ndizoona ndithu. And he gave you all the things needed. Ndipo adakupatsani zonse zimene niyo mukadasowa. And he led you. Ndikukutsogolerani. But the problem. Koma vuto nali. The problem. Vuto. You are worshiping idols. Mukulambira timilungu tina. Timafano. Kodada abisa? Hoy. Worshiping idols. Kulambira mafano. Nanga pano titsine naso za ma idols. Sali matumba manyumbamu. Ambuye bwanji. My idols. And this, the prophet spoke to everybody. Everybody heard that the problem is what? Idols. Mafano. Because the God we worship is a jealous God. Ndi mulungu wansanje. Koda abale. Iwe wakhala pakhonde uli nditi anatako akazako akhala apo mukucheza pamenepo mukudya nzimbe. Ndiyeno abambo ena akuyenda uko musewu. Ndiye kamwana kanu ndikumathama atati kumanena awakudutsa mchira momo akuchokera yapa. Azibambo mungamve bwanji? Mumva bwanji? Fantasy timango mimba mlandu tu Mulungu. Kuti jealous. He didn't feel he has done everything. Wakupangira He is the chilichonse. father. Chilichonse tate wako But the wakupangira. children can't even recognize him as their father, and they're going after other small gods. Ndiye anawo sangamzindikire kuti bambo wathu ndi uyu atatha kuwapangira chilichonse koma kuthamangira timilungu And tina. God was angry. Ndiye mulungu adakwiya. And he spoke to everybody Ndiye adalankhula ndi wina aliyense. in Israel. But out of all those people, Koma kuchokera mgulu mlanthu the onsewo thing that makes it different, chimene chikupangitsa kusiyana, hallelujah, is when the angel came to Gideon. ndi pamene mngelo akubwera kwa Gideoni. And he says, Ndikumuwuza kuti you are a great man. iwe ndiwe munthu wamkulu kwambiri. You
redeem Israel from the hands of the Midians. ndipo iwe uzamuombola Israeli kudzanja la Midian. Gideon yo anali ngati fe tomwe. Hallelujah. Ndangati tithes namachita mantha mmoyo mwawo, mantha. Osandiyang'ana ngati mufuna kunamiza munene choonadi. Mantha. Ineso. Inuso. Tithes nayo ineso zimachitika. Machita mantha. Gideon, and then autusachite mantha. Then he says, how can I be a great man? Ine ndingakhale bwanji munthu wamkulu mmene mwafotokozera, and set the children of Israel free, ndikumasula ana a Israeli while they are in big problems? Ali mmavuto akulu chomwechi. You are talking of God. Mukamba za Mulungu. That he did all these things. Kuti anapanga zonsezi. Why has he left us? Chifukwa chani Mulunguyo watisiya tokha? Tali zina wamafunsa. Chifukwa chani ndili mavuto ngati awa? The moment you begin to ask such kind of questions, pamene mwayamba kufunsa mafunso ngati amenewo, salvation is near. Chipulumutso chayandikira. When you begin to question your situation, mukayamba kufunsa nyengo yanga ndapezekamo bwanji? Ineyo mnyengo iyi ndapezekamo bwanji? Be prepared. Yamba kukonzeka. You will find an answer. Iwopeza yankho mosakhalitsa. Quickly, the angel of the Lord spoke to him. Mwamsanga ngelo adalankhula ndi Gideon. Says, you have a mission. Ulinayo ntchito. Hallelujah. Come on, speak to your friend and say, you have a mission. And the mission was not a simple one. Because the angel told him, says, you are going to break the gods in your compound belonging to your father. Hey! Gideon said, hey, can you allow me to do this in the night, not daytime? Because I will attract the attention of people and I will have problems. God said, go ahead, no problem. And while everybody was asleep, Gideon wakes up. And then he goes to the hostels of servants. Wake up. Come, follow me. And they go to the altars. It says, destroy these. They looked at him. He says, come on, destroy. But they belong to your father. Destroy. Hallelujah. Amen. Destroy. Come on, speak to your friend and say, destroy. And they destroyed. Right in the morning. When the morning came, the Bible says, one was walking and discovered that the gods were now in pieces. Shaking and said, what is this? What is this? He listened to hear if there is going to be announcement of death anywhere, and there was nothing. Ladies and gentlemen, the Bible says, somebody among the servants, we destroyed it. We were terrified, but you can see me, I'm still alive. It is Gideon who told us to do this. Hallelujah. Auze nazanu mavuto anu aje chifukwa mukuchita mantha kugwetsa timirungu tija. Anthu amantha sapambana. You have to be bold. Hallelujah. And say no and no. And God gives ability, and that we call it grace, to say no to anything that will take away all your blessings. So he broke. Hey, and team.
Gideon, bring us Gideon. And the father came and said, bweresani Gideon kuno. That's very strange. Zodabwitsa kwambiri. Why do you want Gideon? Mukumfuniranji Gideon? No, he has destroyed waononga milungu. The gods. Milungu, mafano ose waononga. And the father says, that is not your case. Sakukudzeni zimenezo. Mulungu amene waphwanyidwayo amenya nkhondo ndani? Yekha. Mulekeni Gideon. Kapena mufuna kufa, isofuna kufa. Then leave him alone. Chifukwa Mulungu amene wampatsa mphamvu kugwetsa chimenecho. Ndedzagwa. Ndiye inyo mukamenye uyu. Anthu ena ali mchisomo. Awamenyera nkhondo. Hallelujah. And Gideon, after that, Gideon zitatha zimenezi, he was given another assignment. Anapasula ntchito ina. Now to fight the Midianites. Kuti athirena nawo nkhondo. With 30,000 people. When you read the story in the book of Judges, chapter 5, 6, you will find all that accounted in that book. Muona zonsezo anthu 30,000. Oh, it was nkhondo. From 30,000 to 300 people. Anthu 30,000 kuchotserera mpaka 300. Kuti osadalira sotina tili tonseso ya ena amaphasulidwa kutera kuti nanu chimene chikulepheretsa nukhala maheroes muchidziwa chakudya ena madzi ena atanango atuma kuti pita nawo niwosakamwe madzi wakasiyanitsa iwowo kungoona madzi koma kusiya mfuti apo kusiya zonse apo koma kuchita kugona ali awawa satithandiza apite mbali yakho mayeso ake anala amenewo mamwedwe basi lekere pamene papa lekere pamene koma nkhani tulina kuti there were people just like us. Chimene ndikufuna kunena nchokuti anthuwo adali anthu ngati ifeyo. The thing that differentiates between them and us, chimene chikusiyanitsa iwo ndi ife, is their faith. Ndi chikhulupiriro chawo mwa Mulungu. And boldness. Komanso kulimba mtima. Everything God has given them. You want to be a hero. Mufuna kukhala inu ngwazi chipona. Suma khala hero utagona utafunda blanket ambuye muchite nane. It's easy. You must have a determination in your life. Mukwena kukhala ndi kulimbika mtima komanso kuzipereka kwathunthu moyo wanu. When people call you outstanding, anthu akakutchulani kuti iniyo ndinu osiyana ndi ena, there must be reasons for you to be outstanding. Pakhale zifukwa ndithu zokuyenerezani kuti iniyo sinu munthu wanga. Osamango joina china chilichonse omango yankula popeza awa kuyankula iweso kutaniso mayankula chomwecho. Akulu umphawi is contagious. Timbo apatsirana umphawi. Tima patsirana pakuyankula. Kuyankula kumalowa maganizo mwa munthu. Ndipo munthu akayamba kuganiza zotsatira zake simakhala kolinga ndimene iyeyo aganizira. As a man thinketh, pamene munthu aganiza, so is he. Yesu akhala chimodzimodzi. So you have to choose. Ndiye musankhe. Mufuna kukhala monga mmene makhalira. Kapena you want to be outstanding in your life. Background itu sipanga determine ngakhale kuti tazati mayankula zimenezo asaya sajama tinamiza chifukwa tini maumboni ambiri awa anthu amene background yawo si kufanana ndi zimene iwo ali ndi zimene adzakhale kutsogolo, si kufanana. Chifukwa tu Gideon adanena akuti inetu ndi mwana ngakhale mufuko la Manasero sinditaniso sindiwerengedwa. Komanso osati kufuko lokhalo koma ngakhale mpacha pathumu ine womalizira kubadwa kuli wanthu amene woti akayankhula zimamveka koma ine sizingamveke. God can do anything with you. Mulungu akhoza kuchita nanu chilichonse. Things around. Mukhoza kutembenuza zinthu inuyo when you have faith. Mukakhala nacho chikhulupiriro mwa Mulungu. Hallelujah. Amen. Can we stand up all of us, please? Tiye timirire.
embracing a different spirit. Kukhala nawo mzimu osiyana ndi When I wena. stand here next time, I'm looking at a man by the name of Barak. Ndikadzayima pano ndizakhalanso ndikukamba za munthu wina wotchedwa Balaki. What made him outstanding? Chimene chidampangisa kukhala wosiyana A wapadera. person of different spirit. Munthu wa mzimu wina. A person of different spirit. Munthu wa mzimu wosiyana. Hallelujah. Tayangana nungumushokera. Muguone. Look from where you are coming from, your family, your background, the stories surrounding your family, and see yourself. Muzione nokha panopa. Nkhani zanu. Basi mthele bomba. Oh yo. Anthu amadya, inuso madya. Naonso magona. Inuso magona. Oh yo. Ngati amadya, ifeso timadya. Ngati wali hero, naneso tikhala hero. Amen. Amen. Swina zitakwera zinthu. Nane nakuti bread ndidzatanibe. Ndidzadyabe olo mutakweza mene mungakwezere. Bread nditanibe. Ngati ndifuna kudya mpatata chifukwa tayifuna chani? Mpatatayo. Amen. The God we serve, Mulungu amene timtumikira, can do anything. akhoza kupanga chilichonse. Hallelujah. Tawe zina mene timayankhula ngati kuti tili ndi njira zina zimene timapanga zomuthandiza nazo Mulungu kuti ife tikhale mene tikukhalira timapanga zina zakeso woti pena timamchaya katangale Mulungu. We are existing amwene achema ndi Mulungu. Hallelujah. Ndiyeyo amene tikagona ifeyo enafe mene timagonera pakama pamakhapo otsekula koma iye amalamulira mphempfu osalowa kamwamo. Nalimata kutira mbalala. Kudutsa usiku kumakhala abuluzi afunafuna malo otentha iwo ngagona uli. Nalimata aoneka matombo. Kungodutsa amene amadutsitsa amene uja ndi Yehova. So don't fear. Osaopa, osachita mantha. Be a hero. Khalani chipona. Hallelujah. Amen. Koma chaka chino tifa ndi njala. Mvula sinabwere bwino. Mvula iwe ndi njala imene apereka mimba ikukupatsa mimba iwe. Oyitu amene anakupatsa mimba akupatsa chakudya. Hallelujah. Ndani uyo anamba wadya chakudya chosaphika chifukwa choti moto panalibe? Alipo? Chifukwa choti umadya chakudya chophika moto utani basi? Popeza umadya mchere zingamvute makamota nolulibe kena kalikonse. Mchere utani basi? Upezeka. Tazama mapita mmamidzi kupita kukaona agogo ayindika foni. Kutsano ma units amapeza kuti. That's the God. The God that gives units, those old gogos right in the village, is the same God that will take care of my life. Amen. Mati kudziwitseni. Alipo wina wakulu mwambamo. Amene amatisamalira tonse. Ameneyo amakhala ma affairs yake wonse. Ndikuyang'anitsitsa kuti feyo tilipo. And he takes care of us. Amen. When you have such kind of faith, ukakhanacho chikhulupiriro ngati chimenecho amayi ngapa, you will be like heroes. Muzakhala ngati somebody will write, what more shall I say? Wina dzanena ndinenenso kuti chani? Does not allow. Ndinenenso kuti chani? The Makatas. What you mean? We want to talk about the Makatas. Ndino ena atsatsekulano kuti amakata wadachita chani. Ndikuona lu koma lu anali munthu ngati ndani? Ife tomwe.
May that happen to everyone. zichitikire tonse. Father, I come before your presence. Atate ndikubweranso pamaso panu. Receive the glory. Landirani ulemu wonse. Raise our standards, Lord. Tikuzeni Ambuye malire athu. From where we are kuchokera pamene tili to a greater height. kupita pamwamba koma patali. Not for ourselves to enjoy, no, Lord. Osati chifukwa cha ife eni ayi. But for humanity. Koma chifukwa cha wanthu. For somebody to be lifted from his troubles. Kuti wina wake atulutsidwe m'mavuto ake. For somebody to rejoice. Kuti wina wake akondwere. Use me. Ndigwiriseni ntchito. Use me, Lord. Ndigwiriseni ntchito. So that when time comes for the rewards. Kuti nthawi ikafika yolandira mphoto. Oh, tikamaliza Yehova, tikamaliza. Tikaime nawo pa mndandanda wa anthu. Mndandanda wa anthu aja munayimika aja. Nafeso tikakhale pomwepo kuti tikalandire nazo mphoto. Tikalandire mphoto. Hallelujah. Papiri kalelo. Chizindi kirocha soni Gonda tandao pamewo kondedwa anatle raziko doseli terendi fungatera tanda Can I ask everyone just to pray and say, Lord, let me be included in the team. Included in the team of heroes. Included. I want to be included. A person of a different spirit. When everyone is doing this, not me. I will do it differently. When people are losing faith, I will gain faith. Lord, do it, Lord. Do it, Lord. Do it. Do it, Lord. In case you are here, you are saying, yeah, I know what you're talking about. I'm talking about it. But I'm saying, Gideon had to break the gods, the idols, belonging to the father. There are some gods, idols, that are withholding your blessings. You are a hero. You are powerful in the eyes of God.
You have no idea who you are tomorrow. inu simukudziwa kuti ndinu ndani pamaso pa mulungu. But the idols. Koma timilungu. The idols. Timilungu. If you break them down, mukatiphwasula lero, the story changes. nkhani yonse isintha. If you are here, ngati muli pano, you're saying, I want God in my life. mukulankhula kuti ndifuna Yesu mmoyo wanga. He's the one who gives you strength. Niyeyo ndi amene amakupasani mphamvu. Jesus. Yesu Kristo. He came down. Adabwera pa dziko To lapansi. seek you. Kudzafunafuna inuyo. And he's still stretching his hand towards you. Adakatambasulirabe dzanja lake kwa inu. That you make a decision. Kuti mpange chisankho. You work together with him. Muyende naye. And he will turn you a hero. Ndipo iyeyo adzakutengani kukhala. If you are here, ngati muli pano, you say, I want that Jesus. mukulankhula kuti ndifuna ine Yesu Who amene. died on the cross. Amene adafera pa mtanda. I want to accept him. Ndikufuna ndimulandire. I want him in my life. Ndikufuna alowe mmoyo wanga. I want him to change my life. Ndikufuna asinthe moyo wanga. I want to see things in a different way. Ndikufuna zinthu ndizione Not mosiyana. as the world sees. Osati monga dziko lionera zinthu But zimenezi. the way you, our Lord, sees them. Koma mmene Mulungu akudzionera. If you are here, raise your hand. Ngati muli pano kwezani mkono. I want to pray. Ndifuna tipemphere. Thank you for that hand. Ziko mufanya dzanja limene. Anybody else, please? Aliponso wina. Anybody else, please? Alipo amene akufuna kulandira Yesu. Timasiyanilana, tasiyanilana, kusiyana apo ndi kumene mu. Ena mapanga chizi. Uthenga wa mneneri. Wana Israel, unali kwa aliyense. Koma amene anakhala hero, ndi Gideon. Gideon, raise your hand. Father, you see those hands. Atate mukuona manja amenewo. I pray for them now. Ndikuwapempherera tsopano. As they are raising that hand, it's a gesture of saying, Lord, come into my life. Kukweza dzanja limenelo ndi chizindikiro kuti akuyitanani kuti mulowe mmoyo wawo. They want to have a different spirit. Akufuna akhale ndi mzimu wosiyana. They want to walk with you, Father. Akufuna ayende nanu Ambuye. Meet them, Lord. Take away every iniquity in their life. Kumana nawo ndipo chotsani chosalungama chilichonse mmoyo wawo. And make them new again. Ndikuwapanga kukhala atsopano. In the name of Jesus. Mu dzina la Yesu Khristu. As they are starting this journey. Pamene akuyambanso ulendowu. Walk with them. Yenda nawo na Ambuye. Protect them. Atetezeni. And raise a hero out of them. Ndipo mudzutse ziphona mwa iwo. In the name of Jesus. Mu dzina la Yesu. Amen. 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 The Lord bless you. Ambuye akudalitseni. You can also take your seats. Your Excellency, sir, allow us at this point in time to continue with our program. And the next program is the presentation of gifts by Her Excellency, Madam Monica Chakwera. So those that came with her. Mwambo wina umene tiuchita tsopano ndi mwambo wopereka mphatso motsogozedwa ndi mayi wathu Madam Monica Chakwera. Those who came with her will help us with the presentation. Mwawaperekeza mutithandizira kuchita mwambo umenewo.
Your Excellency, sir, at this point in time, allow me to ask Reverend Makata to come and help us to welcome His Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, to speak to us. Olemekezeka a president atu tsopano mundilowe ndeyitane abusa atu Reverend Makata abwere kuti akudzutseni mutipatse moni. Hallelujah. Amen. This is an honor. Ichi ndi chaulemu chachikulu To me, kwa ine, my wife, Sale, komanso akazi wanga and to this church, ndi mpingo uno wa Kanjedza, to be visited by the head of state. kuti tikhonza kuyenderedwa ndi mtsogoleri wa dziko. These are very, very rare occasions. Izi sizichitika. Your Excellency, sir, President athu and the First Lady, komanso amayi wathu you have honored us. mwatilemekeza kwambiri. Thank you so much. Ife tikuti zikomo. Thank you so much. Ife titi zikomo. You cannot step into this place Inu simungafike kuponda pa malo ano and just go. kungopita. Hey. Aiso. Ayi ndithu. You have to speak Mukwena ndithu kutipatsa malonje to the church. kulonjera mpingo. Amen. Amen. Ed? Hey, wabas. Kwambiri. Pajani nanena, ed? Ndanena kuti tonse timanena kuti a president adziko. Koma enafe timati ndi wansembe. Kazumveka kaya? Mumve ndithu ndi wansembe. Ndi wansembe. So wansembe wabwera nyumba ino. Amene yamatipanga intercede pamaso pa Mulungu. Mafunso. Why Malawi? Why is it like this? Come down, Lord. Do something. There was somebody ameneyo. Alimalo. I want to invite you. Ndifuna ndikulandiretsa. And speak. Amen. Your place, sir. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Bishop, kind of strange, call you Bishop Charles. Kanjedza First Assembly, and my Busa Makata, Reverend Brian Kamwendo, Presidential Advisor,
Religious Affairs and all the advisors here present, Mr. Maxwell Makunda, convener of the service, Kristo onse mpingo wa Kanjedza First Assembly, Senior Chief Kapeni, and all the traditional leaders here present, brothers and sisters, I greet you in the mighty, matchless, marvelous, magnificent name of Jesus. It is a delight to be with you here at Kanjedza First Assembly for worship and fellowship. It's good to see that you're still a church. That worships the living God and proclaims good news of Jesus Christ with boldness. It's good to see that you are still a church in pursuit of Missio Dei, the mission of God. Allow me to say that thank you, every one of you, for your prayers and for your encouragement. As you know, Miss Monica and I are in the middle of a fierce campaign to galvanize Malawians to stand with us in our service to the country, so that in the next 5 years we can finish much of the good work we have started in the past 5 years. But as much as we value taking our message directly to the people, we know that how that message is received is a work of grace. Because there is a spirit of confusion, fear, and bitterness. And receptive to good news. And yet, we as a people of God know that there is never a time when God is not good. Amen. God is good All the time. and all the time. Even when he doesn't look so, he is still good. We as a people of God know that there is never a time when there is nothing to celebrate. We as the people of God know that there is never a time when the night is so dark that it can stop the sun from rising. Have you tried it? It still comes up. We as a people of God know there is never a weeping in the night that can rob us of the joy that comes in the morning. So today, your theme of embracing a different spirit has touched me deeply, because that is precisely what our campaign is calling on Malawians to do. Ours is not a spirit of denial, nor is it a spirit of despair. A spirit of denial says that everything is fine, everything is perfect, everything is pleasant, but we reject this spirit of denial because it is not rooted in truth. For we know that there is no perfection in this world, and that the Lord already done told us that in this world we would have trouble. We also reject the spirit of despair,
For it is a spirit on the other extreme, a spirit that says nothing is working, nothing is good, nothing is pleasing, nothing is progressing. For this is also a spirit that is not rooted in the truth of God's grace to us as a nation. A spirit of rebellion that refuses to give God thanks or glory for all that He has done for us as a nation. So ours is not a spirit of denial, nor is it a spirit of despair, but a different spirit. Let me call it a spirit of defiance. And there is no word in the English language that captures the spirit of defiance than the word B-U-T, but. The Apostle Paul expressed this spirit when he said, "We are hard pressed on every side, but we're not crushed. We are perplexed, but we're not in despair. We are persecuted, but we are not abandoned. We are struck down, but we are not destroyed." That's a spirit of defiance. That is how a different spirit of defiance speaks. And that is the spirit by which we must see this nation. Malawi has been ravaged by COVID, by cholera, but our health system has not collapsed. Because by God's spirit of defiance, we have built 200 new health posts. We have recruited thousands of new health workers. And we have improved public health by giving 2 million people access to clean water. Malawi's food supply has been destroyed by Tropical Storm Ana, Tropical Storm Gombe, Cyclone Freddy, and El Nino, leaving 6 million Malawians without food, but no one has died of hunger. Because by our spirit of defiance, we have distributed emergency food to the vulnerable, including 400,000 metric tons now that has been grown through winter cropping irrigation schemes on mega farms around the country. Malawi's strategic commodities like fuel, fertilizer, forex, and cement have been colonized by cartels through hoarding and price manipulation. But we have not surrendered to the fate of Malawians, to their greed. And we will not surrender that either. Because by our spirit of defiance, we are taking the fight to them, and we are bringing alternative supply lines that will make these commodities available to Malawians at more affordable prices. Malawi's infrastructure was in the hands of substandard contractors. But we have not allowed that to continue. Because by our spirit of defiance, we have brought new contractors and new technologies to build roads, rail, buildings, bridges, and facilities that will last generations. Malawi's economy has been caught in the global storm of inflation and trade wars that are outside our control. But we have kept the economy growing and prevented a recession.
Because by our spirit of defiance, we have educated more university students than any administration. We have given our tobacco, maize, and soya farmers the best prices for their produce in 20 years. We have restructured the mining sector to benefit Malawians. And we have put policies in place that are restoring industries, encouraging investments, and growing the private sector so much so that for the first time in our nation's history, Malawi's economy has produced the first billionaire in US dollar terms. Does this mean anything is perfect? Of course not. But is it true that nothing is working? Definitely not. So we ask you to continue praying that this different spirit of defiance that Reverend Mpaka has taught us this morning will spread to the rest of Blantyre and from Blantyre to the rest of the country. Because this is the only spirit that builds a nation. So this afternoon I'll be holding a rally at Njamba Freedom Park. And by the spirit of defiance, I believe that come September 16th, our efforts to give Malawians economic freedom and take their development forward will continue. And I thank you for your support. God bless you. God bless Malawi. Koma wina ngati cha mpira ni khoza unene. Chifukwa kunena chilungamo ni khoza uzama mzambiri kolingana ndi malo ano, kolingana ndi mbiri yathu. Koma ndakana chisankho chimenecho chifukwa nimamfuna nime pa zimene ndikuchita panopa. Kupemphera nanu pamodzi chinthu chapamwamba zedi, chinthu chimene chanithandizanso kukumbukadi kuti mkadali chalichi ndolalikira Yesu molimba mtima, ndipo mukupembedzabe kutsatira umishoni wa chauta. Ziko ndithokoza chifanya mapemphero vanu, chifukwa mutipempherera, kutipembedzera mayi ndi ine pali pano. Tili pa kampeni wakatiti uza Malawi kuti tienti melimodzi msatitaye tipitirize zaka zisanu zobwerazi ntchito imene tayala mazikoyi zaka 5 zoyambirirazi zisayimire panjira. Koma ngakhale kuti mawu ati lalikira ku anthu kunjaku kumawuza, koma tikudziwa inunso mukhozovetsa bwino kuti nkhani yakuti anthu alandire uthenga wina uliwonsewo ni ntchito ya chisomo cha chauta. Makamaka ino anthu achalichi mmene takhaliramo, chifukwa kunja kuti kuli mzimu wokubalalitsa maganizo, wokupatsa mantha, komanso mzimu wokhala ni mkwiyo kapena kuwawidwa mmoyo, bitterness, oti zikayamba kufalikira ndiye tikungoyenda
khudza aliyense pakano mapereka ku anthu ngakhale achinyamata wathu kumene kutaya mtima hopelessness ija yoti mwinaso bwino kungodzipha komanso kuwalimbitsa mtima osati kulimba mtima kwakuti muchita zinthu koma kulimba mtima kwakuti simungalandirenso uthenga wabwino, hardening of hearts. Komabe tudziwa kuti chauta basi chifukwa palibe tsiku limene adali kukhala chauta wabwino, palibe tsiku limene Mulungu adasiyapo kukhala wabwino. Ichichi nchofuna tizivomereza makamaka ife amene tikukhulupirira. Amene sakhulupirira tiwauzenso asanadzipweteke kuti chauta sasintha. Ndipo ngati anthu a Mulungu tikudziwa kuti palibe nena tsiku limodzi lomwe sitingadzuke nkunena kuti ndilibe chomuyamikira nacho Mulungu. Fact yoti mwangodzuka kumene kamanena kuti ati mphevu sinalowe kukamwa. Moti buluza aya koma udzuka chabe nchauta ndiye kuthokoza nkofunika. Chifukwa anthu a Mulungu ife tudziwa kuti kulibe usiku umene ukhoza kukhala mdima wamnano wandiweyani, koma mkaona kuti usiku umapita dzuwa litulukabe. Ndipo ngati anthu a Mulungu tudziwa kuti sitingangotandalira ulira usiku wonse, koma timadziwa kuti chimwemwe chimadza mamawa. Chifukwa lero mutu umenewu woti tikhale ndi mzimu wosiyana ndi wena, mawu amtengo wapatali, ndi mawu amene akhoza kutithandiza. Chifukwa pamakhala zinthu ziwiri, wena kungokana kuti ayi kulibe cholakwika. Ndene sinakanepo zimenezo, sinaneneponso kuti Malawi muno mulibe vuto. Munthu oti nimayenda kuno tsiku ntsiku anthu adafa akapeni timendera limodzi kumaliro kumaona anthu atavutika zedi. Ndesi ndinganene kuti ku Malawi kulibe mavuto aya. Koma chimene ndimanenanso nkuti ifenso tilibe mzimu wotaya mtima kunena kuti ndiye ku Malawi kulibenso chilichonse chabwino. Chifukwa ndi ma extreme awiri woti pamafunika kupeza balance yabwino, ndipo awa amene sakutha kupeza balance yabwino dziko lali kulimva kuwawa mtundu wonse. Ufika sopoti ngakhale mwina kunyoza nchauta yemwe. Kamunimva ka? Chifukwa kukhala ni mzimu womakana kuti mavuto kulibe, zonse zili bwino, chilichonse nchokondweretsa, si zoona. Komanso mzimu womanena kuti kulibe chilipo chabwino, chilichonse nchowawa, palibe pamene tupezera mpumulo, palibe mthunzi paliponsepo, chimene chonse sichoona chifukwa sizidayikidwenso mchoonadi. Choonadi tuchimati masula bana. Ndefe tukana mbali zonsezo. Tivomere zinthu zina sizili bwino, tivomere kuti zinthu zina zili bwino. Chifukwa
zilithandiza tikavomera kuti zina zili bwino, kumpatsa Mulungu ulemu oyenelera ndi matamando oyenelera ndi mayamiko oyenelera. Koma tikatenga mzimu wowukira ni Mulungu yemwe, kwankhala ngati adapanga mistake, timati mistake, timatero kumodzi chichewa ati mistake malo mwa mistake, kuti chakuti adapanga mistake ulenga inuyo, ndiye kuti simungapeze ni hope yomwe yoti mukhalire nji wa moyo pali pano ku Malawi ngati kuno. Chifake timanena kuti pali chichewa ichi chakomabe, but koma tungofunika zedi. Umanena chifa mtumwe Paulo ndiye amene adafotokoza nkhani imene bwinobwino zedi kuti ifeyo ndife ovutika mbali zonse, koma sindife otundudzira. Maganizo amabalalika, koma sikuti tili otaya mtima. Tikuzunzika, koma sikuti talekereredwa. Ndipo ngakhale kugwetsedwa pansi, koma sikuti tawonongeka. Mdamva kuti righteous person can fall 7 times, he gets up 7 times. You understand? Ndiye pali spirit yofunika kumakhala nayo ija walalikira pano, yolimba. Tere ku Malawi kuno kwanguti mpaka lero dziko lilipo nchisomo. Tisamana mizana. Olokuta khala dziko la ku Ulaya, dziko lakuti likhoza kugwetsa ndalama yake ndi 45% or 44% devaluation, lathera pamwepo tsiku lomweronso. Ndikuwuzani zoona. Ifeyo tavutika ni COVID, tavutika ni kolera, sizinachitikeponso mdziko muno. Kuti district iliyonse zikhoza kuchitika zoterezi. System ya madzi onse kukhala contaminated. Koma ntchito za umoyo sizidafe. Panopanso tere tamanga ma health posts oposa 200. Talemba ntchito kugwira ntchito za umoyo ankhaninkhani ma 1000. Tikugwira ntchito yakuti za umoyo zikhale bwino, kupereka panopa naendera mdziko ili kuona ma project amadzi aukhondo ena amapaipi otazimwa. Over 2 million people panopa tsopano ali ndi access ku madzi aukhondo. Ndiye tikamanena kuti zinthu zativuta nzedi, koma sikuti palibe yankho limene likuperekedwa. Chakudya chativuta chifukwa kuti moyo mkhetse zinthu zimene zidawonongeka ni cyclone Ana, amati storm Ana, kaya maina maso pepani ngati dzina lanu la Ana, koma moyankhuluka Gombe, Freddy, komanso El Niño, 23 districts Malawi monse zinthu kungoferera munda chaka icho. Panopa wena sana kulole kena kalikonse. Chimanga chima umira munda chitafika stage yoti mwina chikhozo yamba, koma actually pamali chipamene you could set it on fire. Munda wathunthu chifukwa zonse kungoуmiratu. Koma tikupeza chakudya techina chikubwera kumene palibe amene angafe njala. Tikuthandiza kulikonseko. Ola asayamike sivutonso ayi, chifukwa zimenezo ni mtima wa munthu. Pali pano sitole yoti mwinaso sikambidwanso ayi. Tulima kubyolera mthirira
ndipo tikolola over 400,000 metric tons. Mvula inayi tuyembekezayo isanafike chifukwa cha irrigation systems ni mega farms amene tachita m'Malawi monse. Mavuto amafetereza, mafuta, forex, ngakhale cement imene zongochitika basi kuti speculation nkhani ya economics nthawi zina basi yoyendera speculation wena kumangobisa zinthuzi pakadapanda wena wamakafukula nkumakazipeza sitikadadziwa kuti nchiyani chikuchitikira. Ifeyo tanena kuti sitilola kuti tsogolo la Malawi likhale kapolo wa anthu owerengeka amene afuna kuti azichitabe control zinthu za ku Malawi kuno. Kandi mudziwa kuti imeneyi sinkhani yoti yokondweretsa aliyense. Chifukwa ife tatenga mzimuyo ndiye zimene tikuchita azitere nzofotokoza ndithu kuti sizipitilira zimenezi mpaka tithana nazo, whatever it takes. Chifukwa cha mzimu ngati wofuna kuti zinthu zisakhale monga zililimu koma timenye nkhondo kubweretsa zinthu mosiyana. Chifukwa tikufuna kuti mitengo ya zinthu ichike, tibwezeretse njanji, tikoze misewu, tikonze zinthu zina, anthu omanga zinthu asamange mongoyerekeza, amange ndi mastandard oyenerera kulingana ndi mmene ziyenera kukhalira. Chifukwa ifeyo tunena kuti kandi misewoyo, kandi rail, kandi zomanga ndi mabridge amene zikhale zinthu zotsangotumikira ife koma mibado inanso ikubwera kutsogoloko. Chifukwa ifeyo angakhale kuti dziko lonse lapansi mavuto alipo ankhaninkhani, dziko lilonse mkhozi kuchita samples zimene akukumana nazo, koma kunoku tilipo lero chifukwa cha chisomo. Economy sinachite collapse chifukwa cha spirit of defiance. Taphunzitsa more than any other administration ana kusukulu za ukachenjede in these last 5 years. Tapereka mitengo yabwino kwa alimi a Ford ya chimanga ngakhale soya, mitengo yoti in 20 years sizinachitikepo mmene tachitirapo. Takonza za migodi wena asangotidira masuku pamutu. Tikuyambitsanso mafactory, zinthu zakuti zidatha zonse tulimbikitsa kuti anthu achite invest ku Malawi kuno. Private sector isangokhala chonchi kule, chifukwa ndiyo imene ikhoza kukhala ndi mphamvu yochita create jobs ndi chuma cha dziko, osati boma ndiye lichite zonse. Nthawi yake ndi inoyi kuti koyamba lero ku Malawi kunoku kukhala ndi billionaire in dollar terms, osangoti makwacha. Nde tunena kuti zonse zili bwinobwino, sinanenepo siposi ndikunena zimenezo. Koma nzoonadi kuti palibe chigwira ntchito ku Malawi imenenso ndi bodza. Ndifake topempha kuti pitirizano tipempherera zimene aphunzitsapo samakatazi msajombe next Sunday akuti akapitiriza za baraki. Koma nzofunika kuti ku Blantyre kuno nkhani ngati imeneyi zimveka paliponse, dziko la Malawi muno nkhani imeneyi imveke kulikonse. Lero nkakamba zina pa njamba masanawa
muli wamasuka ndithu bwera nga pali vuto ngati chifukwa tikufuna kuti chitukuko chimene tachiyambachi sabata lamawa likafika pa 16 ndi voti ya wanthu akatiloleze kuti tipitirize. Ndiye ngati nakulakwirani mungokhululuka, ino ni nyumba ya mulungu ya chikhululukiro. Ananiuzani wana nakumanawo mafusa kuti last Sunday mdaphunzira chani, akuti ati maphunzira zokhululukirana ndi kuyiwala zimene lakwirana. Ndiye mukhale zochita zimene wana anu alunena. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula tu malonje yake amene zikomo olemekezeka president athu chifukwa cha mawu anu. At this point in time, I know we are far spent. We've spent few hours here than normal. You'll forgive us. Takhalitsa ni maola ngapo kupitiriza kusiyana ndi mmene timakhalira nthawi zonse. But I think we have spent it well, isn't it? Amen. We can speak like David, right? Kozoyankhula nga Davide. That I was glad when they said unto me. Ndinakondwera atanena nane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So at this point in time, allow me, Your Excellency, sir, to invite Reverend Makata to give us a benediction. Munjole a president nda wadzutsenso abusa Makata atipatse ndalitso. By extension, komanso mopitiriza, after the benediction, katandalitso, the elders of this church and their spouses will use this door. Akulu ampingo a malo ano ndi amuna awo kana akazi awo atukira khomweli. There will be a photo shoot outside with His Excellency and the selected few. Panjapo tukajambulitsa ndi olemekezeka president komanso anthu ena owerengeka. And His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera and the First Lady and the Reverend and their spouse and the entourage, they will use this side of the door. Ndipo olemekezeka president athu ndi mai athu komanso abusa athu ndi mai ndi agulu lawo atulukira khomwelo. The rest of us, after the elders and their spouses have left using this door, then we can follow suit using this door. Ena ife akulu ampingo akatha utuluka komanso alendo athu akatuluka tikhoza utulukira khomweli. Thank you. Zikomo. Your Excellency, olemekezeka, all protocols observed, maso maulemu onse apelekedwe. Today we had made an arrangement way back tinapanga chikonzero that we were going to pray for those that are contesting. Tinakonza kuti tipempherere amene akupikisana nawo.
ndiye tiyeni tiyimirire. Tiyeni tiyimirire. Tisanapange benediction. Hallelujah. Amen. Let's pray. Tipemphere. In your way of doing things, Father, mene machita zinthu zanu Atate, right up there in heaven, komwe kumwambako, things which people may not understand, zinthu zimene anthu sangamvetse, we will understand them as we go by. timazimvetsa nthawi ikamapita. But today, lelo you set this day munalika tsiku ili that we pray kuti tipemphere for our leader, kupemphera mtsogoleri wathu, our president. a president athu. We pray for grace from heaven, tipemphera chisomo cha kumwamba, the grace that gives strength, chisomo chopereka mphamvu, the grace that gives victory, chisomo chopereka chigonjetso, the grace that gives him strength to move on, chisomo chopereka mphamvu kuti apitebe tsogolo, and the grace that gives him to rejoice, ndipo chisomo chowapangitsa kukondwera, the grace that gives him mercy. chisomo chowapatsa chifundo. We are asking this kind of grace, Lord, tipemphera chisomo choterechi upon his life, pamoyo wawo and his family, ndi banja lawo, and this grace upon this nation. ndipo chisomo chimenechi chikhale pa dziko lathu lonseli. The grace chisomo explained in the book of Psalms, chofotokozedwa m'buku la Salimu, that whatever your hand touches kuti chonse dzanja lako lidzachita is blessed. ndi chodalitsika. We are praying that, Lord, that grace, tipemphera kuti Ambuye chisomo chimenecho when going in and when coming out, akamatuluka kapena akamalowa, Father, that grace, chisomo chimenecho the Atate, grace of protection, chisomo cha chitetezo, the grace chisomo of success, cha chipambano, in the name of Jesus. mu dzina la Yesu. As a church, monga mpingo we have prayed. tapemphera. Amen. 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 Surely goodness Surely goodness and mercy and mercy shall follow me all the days of my life, all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Now the Lord bless you. Amen. The Lord protect you. Amen. The Lord give you testimonies. Amen. And may the Lord use you. Amen. To be a blessing to others. Amen. In Jesus' name. Amen. Go with joy. Amen. Amen. Ndiye tisanatuluke tonse tidikire kaye mpaka atsogolera atuluke kaye. We can take our seats, the rest of us, while His Excellency and the Reverend and the whole team are leaving the room. Chabwino pamenepo ndiye pamapeto pa mapemphero amene achitikira kuno ku Kanjedza First Assembly, umene mpingo wa Malawi Assemblies of God, umene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera komanso First Lady Madam Monica Chakwera anali nawo tsiku la lero. Abusa amene angotsiriza kuyankhulawo ndikupereka chizungu chake amati Benediction, koma mchichewa tine kuti mdalitso. Abusa amenewo ndi abusa amalawano iwowa ndi Reverend Charles Makata amene atsiriza ndithu kupereka mdalitso kwa anthu onse anabwera muno kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino komanso First Lady Madam Monica Chakwera. Kuno kunasonkhana ndithu anthu ochuluka amene anasonkhana mu kachisi ameneyo, kotero kuti ena mwa anthu amenewa anali panja, ena mwa anthu ndithu anali panja chifukwa chakuti sanakwane mkatimu. Ndi mafufuza bwinobwino ndimamva kuti mumakhala mapemphero angapo ndithu pa tsiku chifukwa chakuti
ndi mpingo ndithu waukulu koma si waukulu kodetsa nkhawa kwambiri mwina poyerekeza ndi umene akumanga panjapa chifukwa chake akumanga wina kuti anthu akhonza kumapemphera mwina pakamodzi kapena kawiri koma ndikumva kuti amapemphera kangapo pa la mulungu lililonse ndi tsiku la lero anthu onse apemphera mapemphero amodzi amene achitika mawa uno chifukwa chakuti kunabwera mtsogoleri wa dziko lino. Kunali mapemphero ofunika kwambiri amene akubweranso pa nthawi imene dziko lino likupita ku chisankho chifukwa tamva kumapeto ndithu abusa akupempherera mtsogoleri wa dziko lino, mpingo uno wapempherera mtsogoleri wa dziko lino kuwapatsa dalitso pamene dziko lino likupita ku chisankho komanso kuti pamene akuyendetsa dziko lino la Malawi. Ndi mapemphero ofunika kwambiri komanso tamva kuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso wayankhulapo komanso tinamva kuyankhula kuyambirira kucha kwa abusa amene wa amakata komanso tamva ulaliki kuchokera kwa abusa amakata umene analimbikitsa kwambiri nkhani yokhala munthu kulimba mtima ndi chikhulupiriro cholinga chokuti aliyense akuti payikapayika akhoza kukhala champion kapena kuti hero chichewa chake akuti chiphona chabwino. Apa ndili ndi amodzi mwa posero apa ndikhale kucheza ndi ena mwa anthu ampingo umenewu. Ndi apa ndili ndi amodzi mwa amayi amene ndi mayi otumikira mwachikondi monga amadziwikira mpingo umene wa Assemblies of God. Iwo alipo mpano. Poyamba ndikudziweni zina mayi. Zina langa ndine Mayi Elizabeth Malizani. Chabwino, ndi mwakondwera bwanji kuti lero president apemphera nawo mu mpingo wanu uno wa Kanjedza First Assembly? Ineyo ndakondwera koposaposa kupemphera ndi president pano pa Kanjedza First Assembly. Ndachitenga chinthu cha mtengo wapatali kwa zimene sizimachitika ndi ndakhala munthu wachimwemwe kwambiri kuti president apemphera nawo malo ano pa Kanjedza. Ndithudi. Chabwino, ndi sindikudziwa kuti uthenga amene mupite nawo kunjaku tsiku la lero papemphero amene ayendera tsiku la lero mukhala ndi uthenga otani? Ndikhala ndi uthenga osangalala kwambiri pamene tikawuza anthu kuti ife Kanjedza tadalitsika tsiku la lero kuti president apemphera nawo pa Kanjedza Assemblies of God. Ulaliki wa lero analimbikitsa kwambiri nkhani yonena kuti tikhale ziphona, anthu olimba chikhulupiriro kuti tikhale ma heroes kapena ziphona amene alalikira abutsa anu apano Reverend Charles Makata. Mwamva bwanji ulaliki umenewu? Mwamva bwanji ngati Mkhristu amene ali olimbika mtima? Muona ngati ndofunika bwanji ulaliki umenewu? Ulaliki umenewu kufunika kwambiri fa kuti tiphunzitsa kuti ifeyo tikhale anthu osiyana ndi anthu ena. Pamene tikhala anthu olimba mtima tikhalenso anthu osiyana ndi anthu ena machitidwe athu onse. Tikhale anthu osiyana ndi anthu ena. Zina jamanda? Elizabeth Malizani Mrs. Thokozani kwambiri mayi. Zikomo kwambiri. Amene ndithu ndi Mrs. Elizabeth Limbikani kuchokera Malizani makamaka kuchokera konkuno ku Kanjedza Assemblies of God. Padakali pano chikuchitika nchokuti a president ndi kuti chabwino akhala akujambulitsa zithunzi panjapa ndi metateremu tinene kuti posachedwa apa president akhala akujambulitsa zithunzi maka namvera mucha achoka amenepo akhala kunyamuka kuchoka malo ano. Ndiye tinene kuti kuyambira kwenikweni president atafika malo ano taona ndithu kuti anafika kuyendera tchalichi cha wana, kenaka anakasaina buku la lendo, kenaka anapita kukayendera nyumba imene kumangidwa pano, kenaka analowa mkachisi muno mmene mwachitika mapemphero amene wakomanso tamvayo kuyankhula kulimbikitsa anthu munjira zosiyanasiyana kuti tikhale anthu oyang'ana kutsogolo pete kupita kutsogolo kwa dziko lino. Choncho tateremu ndi kuti afika kumapeto kwenikweni kwa kulutsa kwathu mawu kuchokera kuno ku Kanjedza Assemblies of God. Mtolankhani wathu kuno anali Secret Segula, ine ndi Blessings Kanache. Nthokoza kwambiri chifukwa cha mkonzi wathu wankulu Emmanuel Twala komanso Aida Chiwaya. Choncho kuchokera kwa onsewa komanso akuluakulu osiyanasiyana amene anali kuno kutithandiza kuti zonse zithe kulutsa mawu kuno pamene president a dziko lino afika kuti ajambulitse kenako achoke malo ano. Ife tifuna kuti tikuperekeni m'manja mwa anzathu ku kwacha
kuti apitirize kuulusa mawu. Ine ndi Blessings Kanache, ndikuthokozeni makoma nonse.